Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн балаҕан ыйын 14 күнэ үүннэ. Бүгүн Сэмэнэп таҥара тын күнэ бэлиэтэнэр. Бу күҥҥэ оттон хаха дьоно былыр-былыргыттан дьэ сүрүннээн от үлэтэ түмүктэнэн, дьэ кыдама сууйуутун аптаах, алыптаах, алгыстаах алаадьытын буһаран үөрэ-көтө үтүөнү түстээн сииллэр уонна бу күнтэн саҕалаан балаҕан ыйын сүрбэ бэһис күнүгэр диэри күһүммүт үгэннээн турар кэмэ буоларынан көмүс күһүммүт хас биирдии күнүн биһиги умнуллубаттык, үтүөтүк, чаҕылхайдык эрэ атаарарга дьулуһуохха, бу үүммүт үтүө хассардабытын үөрэ-көтө көрсүөххэ. Бүгүн эһигини кытта студияҕа бииргэ буолуоҕум ыытааччы Нюркиана Батуева. Биһигинниин икки чаас устата бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Билигин сарсыардааҥы күн дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 5, күнүһүн 9 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 3, күнүһүн 12. Соҕуруу улуустарга 4, күнүһүн 7, Бүлүү бөлөх улуустарыгар Сарсыарда уонна күнүһүн 5 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 5, күнүһүн 8, арҕаа улуустарга 6, күнүһүн 8. Халыман Дигир улуустарыгар 1, күнүһүн 9 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга 1 градус тымныы, күнүһүн 7 градус сылаас, хотугулуу арҕаа улуустарга 0, күнүһүн 4 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 3 градус сылаас, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илиҥҥи сөкүүндэҕэ 1 метргэ тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс 11-13 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Өссө төгүл үтүө сэргэх чэппиэр сарсыардатынан күндү көрөөччүлэрбит эһиги тута WhatsApp илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин биһиги нүөмэрбитигэр 894 279 22 62 нүөмэргэ суруйа ыыта олоруоххутун сөп. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги бу соторутааҕыта улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин үбүлүөйдээх 95 сылын бэлиэтээбиппит. Бу манан сиэттэрэн дириҥ историялаах быыстапка тэриллэн үлэлээбитэ. Оннуттан бу күн бүгүн дьэ түмүктүүр күнэ буолуохтаах. Ол туһунан биһиэхэ кэлэн кэпсиэхтэрэ. Саха бу киинэ театрдарыгар Лоокуут уонна Ньургуһун киинэ сүрэхтэнээри турар. Бу туһунан кэпсэтиэхпит уонна Инна Донская бүгүн ырыанан тойугунан эфирбитин киэргэтиэҕэ биһигинниин бииргэ буолуҥ. Билигин сарсыардааҥҥы сонуннар. Дорооболоруҥ, эһиги Саха сирэ информационный биэрии сарсыардааҥы таһаардын көрөҕүт. Студия Алексей Семенов үлэлиибин. Илиҥҥи экономика форумугар Саха сирэ 104 миллиард солкуобай суумалаах инвестиция сөбүлэҥэр илии баттаста. Экономика министрэ иһитиннэрбитинэн, бу сылга республика 29 сөбүлэҥэ түһэристэ, бу уопсай суумата 104 миллиардка тэҥнэһэр диэн эттэ. Мантан аҥара Дьокуускай, Нерюнгри уонна Миирнэй куораттар маастар-былааннарын толорууга ананар диэн тоһоҕолоото. Холобура, 30 миллиардтаах инвестиция спортивнай аччыгый оройуону тутууга олоҕурда, итиэннэ Өлүөнэ очуостарын утары Green Flow гостиница комплексын тутуохтара. Уопсай иэнэ 2,6 тыһыынча квадратный метрэ иэннээх буолуоҕа. В среднем по регионам сейчас составляет 35 красивая геология возрождения легенды. Фонтан уонна 13 метр үрдүктээх сэргэлэр саҥардыллыбыт Ленин аатынан болуоссакка баар буолуохтара. Үлэни бу сыл балаҕан ыйын 18 күнтэн саҕалыахтара. Бырайыакка ыйылларынан көҕөрдүү үлэтэ, тротуардар, сухой фонтан уонна үрдүк сэргэлэри туруоруохтара. Архитектура салалтата иһитиннэрбитинэн контрагы атырдьах ыйын уйбаҕас күнүгэр баттаспыттара. Капитальнай үлэни ыытарга 719 мөлүйүөн солкуобайы ыытыахтара. Дизайн, дизайнын Якут проект тэрилтэтэ оҥорбута. Манна туох баар тыйыс айылҕабыт, ирбэт тоҥмут барыта учуоттаммыта. Тас, көстүү, тас көстүүтүнэн болуоссат үс учаастакка арахсыаҕа олох курдук правительство иккис нүөмэрдээх дьиэтэ, оҕо искусствотын оскуолатын иннэ уонна сынньанар сир. Итиэннэ эбии өссө биоһон миэстэлээх автопарка оҥоруохтаахтар. Дьокуускай куорат театрдара утуу-субу айар дьылларын саҕалаан эрэллэр. Хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар театрдара онус үбүлүөйдээх айар дьылын балаҕан ыйын 15 күнтэн саҕалыаҕа. Айар куттаах коллектив Каркадона эбэ ыйааҕынан диэн этно-фэнтези хабааннаах туруорууну көрөөччүлэргэ бэлэхтиэ. Ираида Коркина Чугдаар кыыс айымньытыгар олоҕуран турбут испиктээкилгэ дьүкээгир кыыс дьылҕата ойууланар. Билиэт атыыга таҕыста, эдэр дьон Пушкин картатынан төлөөн эмиэ сылдьыахтарын сөп. Икки ый курдук, 2 ый кыйбап буллаа ди. Хынньанан кэллибит, уонна оттон күүһүттэрбит даҕаны артыыстарды буоламмыт куруук дьиэбитигэр эчиллэ, хин биир көннөрү маннык ыппаппыт. Уонна оттон хин биир ыарахаттардаах харазы киирэн бар хайырга, оннотон бэйэбитигэр хомунаммыт, түмсэммит, түргэни киирэ хатыыбыт. Бүлүү куорат оройуоннааҕы культура дыбарыаһыгар биир умнуллубат түгэн буолан ааста. Ол курдук музыка үрдүк оскуолатыгар араас сылларга, сылларга үөрэммит талааннаах музыканнар куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар «Виват Альма Матер» диэн ааттаах тыыннаах ырыа киэһэтин бэлэхтээтилэр. Программаҕа биллэр-көстөр композитордар айымньыларын иһитиннэрдилэр. Сантан тэххэ Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев көҕүлээһининэн аан бастаан музыка үрдүк оскуолата тэриллибитэ. Маны сэргэ тэрээһин Василий Босиков аатынан музыка үрдүк оскуолата тэриллибитэ 30 сылыгар үбүлүөйдээх сылыгар ананна. Уонна тон биһи бу музыка үрдүк оскуолатын 30 сыллааҕы юбилейыгар диэн выпускниктар мустаммыт оҥордубут. Бүгүҥҥү концерпытыгар алта артыыс кытталлар. Государственная филармония, Государственный театр оперы балет артыыстара. Мен бу Москваттан кэлэһин дьабын, Намтан биһиги музыка үрдүк оскуолатын выпускницата Нам оскуолатыгар үлэлиир арфистка Наталья Ильина кытталлар. Субучааска сонуммут итинник салгыы кэлэр эфиргэ көрсөхпүт. Бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, хасыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоларгар баҕарабыт, күндү көрөөччүлэрбит. Хасырдаттан эһиги үүммүт үтүө хасырдаҕа махтанаҥҥыт, бүгүҥҥү күҥҥэ сырдыгы үтүөнү эрэ түстээҥҥит уһуктуҥ. Бүгүн Дьокуускай куоракка наһаа үчүгэй чаҕылхай күннээх, дьэ астык күн буолсу хэп. Онон хас биирдии күнү умнуллубаттык атаарардыы бары даҕаны сыл-сорук оҥостуохха, үлэ-үөрэх бүгүн ситиһиилээх эрэ буоларыгар баҕарабыт. Онтон билигин дьэ бараары бу күнү көрсөөрү бэлэмнэнэ сылдьар биһи көрөөччүлэрбитигэр хасыардааҥы гороскобу көрүөххэ. Хой, бүгүҥҥү күн наһаа астыга суох түгэни бэлэмнээбит. Ону үөрэх курдук ылынар тоҕоостоох. Ол эрээри санааҕын үчүгэйинэн эрэ толордоххуна барыта үчүгэй буолуоҕа. Оҕус, күүскүнэн үөрэ-көтө сылдьа сатыыгын да, син биир санааҕа ылларар буолбуккун. Уустук түгэҥҥэ чугас доҕотторуҥ көмө илиилэрин утары уунуохтара, дьонтон сүбэ-ама, көмө көрдүүргүттэн кыбыстыма. Игирэлэр, таптыыр киһигэр бэлэх оҥороҥҥун сүргэтин көтөх, эн өттүгүттэн киниэхэ болҕомто тиийбэт курдук. Кэрэ аҥаардар сибэкки дьөрбөтүн тутан үөрүөхтэрэ, эр дьон үлэҕэ наадалаах малтан дьоллонуохтара. Араак, үлэҕэр өйдөспөт быһыы-майгы тахсыах курдук, дьон хобу-сиби тарҕатарыгар орооһума. Хахай, бу күн элбэҕи ситиһэр чинчилээххин, омунугар бэйэҥ күүскүттэн-уоххуттан соһуйуоҥ, бэйэҥ дьыалаларгын үмүрүтэн баран эбиитин атын дьоҥҥо көмөлөһүөх санааҥ кэлиэҕэ. Кыыс, толкуйдамматах хардыылары оҥорортон туттун, өйгө киирдэр эрэ сөптөөх дии саныыгын, баҕар сорох ардыгар оннук буолуо эрээри бүгүн буолбатах. Ыйааһын. Үлэ бүппэт да бүппэт, хаһан да үлэлээбэтэххин үлэлиир курдук буолуоҕуҥ. Барытын бэйэҕэр ылынар сыыһа, улахан үлэҕэ хас да киһи тэҥинэн ылсыахтаах. Бэйэ санаатын этинэргэ, бэйэни көмүскэнэргэ үөрэн. Скорпион, бүгүҥҥү күнүҥ уурбут-туппут курдук буолуоҕа. Үлэҕэ, үөрэххэ, дьиэҕэ-уокка туппутуҥ тупсан, санаабытыҥ сатанан иһиэҕэ. Охчут, тулалыыр дьоҥҥун кытта сыһыаны тупсарарга, өссө чугасыһан биэрэргэ көмүс түгэн кэлбит. Кытаатан утары хардыылары оҥорон иһиэххин наада. Барыта үчүгэй буоларын туһугар сулустар эйиэхэ көмөлөһүөхтэрэ. Чубуку, наһаа элбэҕи оҥоруохтааххын, кэмигэр быһааран кэбиспэтэх буолаҥҥын барыта мунньуллубут. Ол эрээри кыратык да хамсаннахха улахан абырал буолуо этэ. Холобур, ол дьыалаларгыттан бүгүн сарсыардаттан сүрдэххинэ, киэһээҥҥи диэри аҥаарын үмүрүтэр кыахтааххын. Күрүлгэн, кэнники бэйэҥ кыһалҕаларгар атын дьон буруйдаах курдук саныыр буолбуккун, сөбө суохтук буруйдуургун бэйэҥ да өйдүүгүн ээ. Ити барыта сылайбыккыттан тахсар, кыратык сынньана түһэргэ уолдьаспыт. Тыаҕа тахсан, ыраах баран, төлөпүөҥҥүн биир-икки чаас араара түһэн, чуумпуга сылдьан сэниэ бөҕөтүн эбиниэҥ. Балыктар, Биир кыра хардыыттан туох барыта уларыйар кыахтаах. Ол уларыйыы үчүгэй дуу, мөкү дуу өттүгэр хайыһара бэйэҕиттэн ончу тутулуктаах. Туохха барытыгар бэлэм буол, тугу да уустугурдума, буолуохтааҕын курдук ылын. Тэттик сонуннарбытын саҕалыыбыт. Ол курдук Новосибирскайтан сылдьан баара сылдьар баара суоҕа уон эрэ хаастаах уол Эльбрус хайаны өрө дабайда. Кини төрдүс класс үөрэнээччитэ буолар Артем Лещинский бастаан клуб путешественников диэн биэриини көрөөт бу хайалары тута таптаабыт уонна дьэ тахсарга ханаммыт. Ону төрөппүттэрэ бу хаһан даҕаны хайаны дабайба оччо бачча интэриэһиргээбэттэр эбит. Онуттан оҕолорун санааларын истэннэр дьэ турфирма көрдөөбүттэр, онуоха тута булбатахтар. Ону бу турфирма директора бэйэтэ эми 10 сааһыгар бу Эльбруһу дабайбыт директор бэйэтин эми өйдөөн бу оҕоттон төрөппүттэрин кытары тахсарга сөбүлэҥин биэрбит. Онон дьэ бу уол 10 эрэ хаастаах уол олох бэйэтин бу тыынар баллонун, аһылыгын, тэбис тэҥҥэ улахан дьону кытары тэҥҥэ сүгэн тахсыбыт. Уонна дьэ бу үөһэ таххан баран биирдэ кини сынньаммыт сөп. Онон дьэ аныгыскы сырыыга бу уол төрөппүттэринэн дьэ Килиманджароҕа бу хайатын да байар сыаллаах соруктаах сылдьаллар. Онон дьэ бу бэртээхэй үтүө сонунтан биһиги бүгүҥҥү тэттик хонуммутун саҕалаатыбыт сөп. Ньурба оскуолатыгар саахымат кылааһа арылынна диэн этэллэр. Бу күннэргэ Ньурба үһүс нүөмэрдээх алын сүһүөх оскуолатыгар саахымат кылааһа аһылынна. Бу туһунан улуустааҕы үөрэх управлениета иһитиннэрдэ. Билигин түргэнник, тэтимнээхтик сайдар олох кэмигэр саахымат оонньуута оҕо интеллектуальнай өйө-санаата сайдарыгар көмөлөһөр диэн этэллэр. Эһиил ыытыллар ахсыс аан дойдутааҕы Азия оҕолоругар бу Азия оҕолорун оонньууларыгар куттал суох буолуутун хонтуруолуур, ыйан-кэрдэн биэрэр көмөлөһөөччүлэри көрдүүллэр. Өскөтүн эн 18 саастаах буоллаххына, кыргыттар, уолаттар сайаапкаларгытын биэриҥ. Бу манна эһиги анал үөрэҕи ааһыаххыт, экипировка биэрэллэр, оннуттан үлэлиир да буоллаххына бириэмэни аттараллар. Биир чааһа икки мөһөөх биэһэн хоккобайга тэҥнэһиэҕэ дииллэр. Ханатабыт Азия оонньуулара бэс ыйын сүрбэ бэһис күнүттэн от ыйын сэттис күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Ыйтыылаах буоллаххытына эһиги 8 996 317 57 84 Алексей диэн киһиэхэ сайаапкаларгытын биэриэххитин сөп. Бу чааска тэттик хоннорбутун түмүктүүбүт. Билигин олус үчүгэй кэмҥэ олоробут, ол курдук киһи сөбүлүүр дьарыгын олоххо киллэрэн, атыы эргиэн тэринэн, оттон бэйэтэ туспа урбаан эйгэтигэр төһө баҕар ылсыан сөптөөх кэмигэр олоробут. Балаҕан ыйын 16 күнүттэн Дьокуускайга элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ анаан Аччыгый урбаан улахан дьиэ кэргэҥҥэ диэн үөрэх программата саҕаланаары турар. Бу манна саамай үчүгэй идиэйэлээх, олоххо көрүүлээх кыттааччы 100 000 хоккобайынан наҕараадаланыаҕа. Сиһилии Аскалон Семенов сырдатар. Сахабыт сирэ сүрбэ биирис үйэҕэ сайдыы суолунан эрэллээхтик хардыылыыр. Урбаанньыттарбыт бэйэ дьыалатын арынаннар ситиһиилээхтик үлэлии сылдьалларын көрөн, хайа баҕар киһи сүргэтэ көтөҕүллэр буолуохтаах. Онтон дойдуга урбаан эйгэтэ сайдарын туһугар уонна бэйэ дьарыктаах дьоммут үлэлэрэ таһаарыылаах буоларын курдук Мой бизнес киин сотору-сотору саҥа проекттары үлэҕэ киллэрэр. Балаҕан ыйын 16 күнүттэн өссө биир сүрдээх көдьүүстээх программа үлэтин саҕалыаҕа. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн урбаанньыт буолан, бэйэлэрин проекттарын салгыы сайыннаралларыгар туһуламмыт Аччыгый урбаан улахан дьиэ кэргэҥҥэ диэн ааттаах үөрэх программата өрөспүүбүлүкэ олохтоохторун кыттарга ыҥырар. Биһиги санаабытыгар маннык проекттар бааллара олус үчүгэй. Бу бастатан туран элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн мотивация курдук ылаллар буоллаҕа дии. Кыайбатахтарын да иһигэр кинилэр үөрэннэхтэринэ, билиини ылан ыллахтарына, бу урбаанньык буолуохпутун сөп диэн төбөлөрүгэр өйдөбүл курдук киирэр. Ол аата бастакы хардыы оҥоһуллар. Бу кэнниттэн дьону кытта билсиһэн, бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэн бараннар, семьяларын иһигэр бу семейный бизнес курдук тэрийдэхтэринэ олус үчүгэй буолуо этэ буоллаа дии. Программа тосхолунан кыттааччылар 5 күн устатыгар ааттаах-суоллаах урбаан эйгэтигэр ааттарын оҥостубут спикердэргэ, уопсастыбаҕа туһалаах элбэх дохуоттаах урбаанньыттарга үөрэнэллэр. Бизнес-проегы хуруйарга биһиги учууталларбыт, экспертарбыт үөрэтэллэр. Олус интэриэһинэй программа бар буолу, мээнэ үөрэнии эрэ буолбатах. Олус үчүгэй бу урбаанньыктары кытта көрсүһүү, үөрэнээһин, бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсүһэн кэпсэтии буолар уонна бу хас ыал бэйэлэрин бизнес идеяларын чинчитэн, үөрэттэн, кэҥэтэн биэрэн бараннар, защита тахханнар, комиссия көрдөрөннөр, хамай үчүгэй бизнес идея 100 000 холкуобай граны ылыан сөп. Ирдэбиллэргэ тохтуур буоллахха, кыттар дьиэ кэргэн булгуччу үстэн элбэх оҕолоох буолуохтаахтар уонна ол оҕолоро 18 саастарын туола илик буолуохтаахтар. Бэйэ дьарыктаах буолуу эбэтэр урбаанньыт регистрацията ирдэниллибэт. Физическэй сирэйдэр эмиэ кыттыахтарын сөп диэн чопчулууллар. Эрдэ этиллибитин курдук, саамай үчүгэй бырайыактаах дьиэ кэргэн 100 000 солкуобайы «Мой бизнес» киин аатыттан ылар. Ол эбэтэр бу киини кытта дуогабар түһэрсэр уонна хайдах ханна тутуутун биир сыл буолан баран отчуоттуур. Аччыгый урбаан улахан дьиэ кэргэҥҥэ үөрэх программата Саха сирин урбаанньыттарын форумун иитинэн ыытыллар. Түгэнинэн туһанан, «Мой бизнес» киин үлэһиттэрэ урбаанньыттары буолаары турар форумҥа көхтөөх кыттыыны ылалларыгар ыҥыраллар. Аскалон Семенов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Онтон киһи олох кыра эрдэҕиттэн бу хорсун хоодуот санааны, дойдуга бэриниилээх буолууну, дойдуга тапталы биллэн турар биһиэхэ олох кыра саастан уһуйааҥҥа баспытааталлар, иитээччилэр, онтон оскуолаҕа учууталларбыт буолаллар. Билигин биһиги Арассыыйа геройа Алексей Неустроев бэһис 11-ис кылааска диэри кылаас салайааччытынан илдьэ сылдьыбыт учуутала Марфа Петровна Ноговицына бу учуутал хараҕынан дьэ үөрэппит бу дьоруой үөрэнээччитин уолун туһунан кэпсиирин көрүөххэ. Оттон мин Алешаны бэһис кылаастан 11 кылааска халайын дьаһартаам. Биһиги бэһис А, бэһис Б буоламмыт үөрэнэ киирбиппит. Мин бэһискэ киирэллэригэр хагалаан баран 11-искэ бүтэттербитим. Алеша үөрэнээччи быһыытынан сүрдээх холку, сэмэй, уонна элбэх саҥата-иҥэтэ суох, ол гынан баран барытын киһи сорудаҕын кэмигэр толорор, наһаа толоругас этэ. Уонна доҕотторугар, табаарыстарыгар наһаа истиҥ сыһыаннаах, хаһан даҕаны куһаҕаны оҥорбутун мин өйдөөбөппүн. Сүрдээх симик, килбик үөрэнээччи. Дьэ биһи кылаас кырдьык сомоҕоһуулаах кылаастар этибит, түмсүүлээх оскуола хаамай активный кылаастар этибит. Бары бииргэ сылдьарбыт, походтарга да бииргэ сылдьар этибит. Ону кылааһынан айанныыр да этибит. Ол курдук биһи Чөркөөх музейыгар тиийэн кылааһынан сылдьан кэлбиппит. Биһиги бу кытыы нэһилиэктэргэ кэнсиэрдии да барар этибит. Кэнсиэринэн наһаа ырыаһыт, үҥкүүһүт кыргыттар бааллар этэ. Наһаа барны бары сатыыр уолаттардаах этим. Уонна улаана өссө ону таһынан элбэхтэ биһи оскуолаҕа ыытыллыбыт күрэхтэргэ кыттан элбэхтэ үчүгэй кылаас аатын ылбыппыт. Кылааспытын бары ремоннуур, игинниир буоллахпыт сайын үөрэх дьыла бүтэригэр. Онну булаана бэйэбит харчыбытын оҥорор этибит. Төрөппүттэртэн харчы көрдөөбөппүт, ол харчы көрдүүбүттэн биһи кэнсиэрдиибит. Кулуупка дьэ кэнсиэрдээн, ити эргэ көтүллүбүт кулуупка улахан кэнсиэр оҥорор этибит. Ол кэнсиэрбиттэн киирбит харчынан биһиги кылааспытын ремоннуур этибит. Оннук тугу биһи сылайы ыытар этибит. Алеша вообще туохха барытыгар кыттар. Ансамбль буоллун. Кини оннук улахан талаана суох этэ булаадьы ыллыыр үҥкүүлүүр. Ол гынан баран биһигиттэн хаһан да туора турбат этэ. Барытыгар тэҥинэн сылдьыһар этэ. Хаҥата суох, аргыый аҕай барытын толорор, оҥорор этэ. Эт диэтэххэ оллоп курдук барытын толорор үөрэнээччи. Олох бэрээдэги хаһан даҕаны кэспэтэҕэ, онно миигиттэн мөҕүллүбэтэх да буолуохтаах. Мин элбэх оҕолоох ыал саамай улахан оҕото буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына дьиэтигэр наһаа тиэтэйэр этэ. Ол иһин даҕаны сорох спортивнай секцияларга сылдьыбатаҕа буолуо дии саныыбын. Тойтахына бу кэлэн маһын кыстыан наада, аны сүөһүлээхтэр, астаахтар онно кэлэн күнү хотоҥҥо үлэлиир уу баһыыта диэн тыа сиригэр өтө элбэх буолаа дии. Онно бардыр улахан киһи Алеша оттон көмөтө диэн баһаам буоллаа дии. Ийэтэ үлэлиир, аҕата үлэлиир, дьиэҕэ көрөр киһилэри көмөлөһөөччүлэрэ Алеша. Ол иһин кини олох балтыларын, ийэтин, аҕатын наһаа үчүгэйдик саныыр уонна наһаа истиҥник сыһыаннаһар барыларыгар. Онно Алеша ийэтигэр анаан суруйбут хоһооно мин бу аҕай хонтаатын булан ылбытым. Ийэтигэр ийэ бырааһынньыга диэбит, ийэ үөрүүтэ, ийэ бу күн сынньаныахта, таптыаҕыҥ ийэни диэн наһаа үчүгэй тыллардаах ол бэһис кылааска суруйбут хоһоонун булбутум. Уруһуйдаабыт. Онно только маны хаатыскатын эрэ сыһыарбатах этэ. Герой учуутала буолуо диэн оттон биир өттүнэн учуутал оттон саамай награда диэн үөрүүтэ көтүүтэ диэн кини оҕолорун ситиһиилэрэ буоллаа дии. Мин олох Алеша герой буолбутуттан оттон долгуйа үөрэбин. Бу күннэргэ бэйэм герой буолбут курдукпун олох. Наһаа элбэх киһи миигиттэн ыйытар, наһаа элбэх киһи миигиттэн интервью көрдүүр, сурук бичик көрдүүллэр, ону хайдах хатыырбынан мин суруйабын, ону син биир ону эппиппин этэ турабын. Мин Алешам сүрдээх сэмэй, сүрдээх бэрээдэктээх, уонна ыараханы кини тулуйа үөрэммит буолан ыарахантан чаҕыйбат кытаанах эр санаалаах диэн. Ол иһин даҕаны кини итинник быһыыны оҥорор. Холку, киэҥ холку майгылаах киһи ыксаабыт киһитин ото сыыһыан сөп этэ буоллаа дии. Ону кини киэҥ холку майгылаах буолан итинник ыарахан мүччүргэннээх түгэнтэн кыайыылаах таҕыстаҕа дии саныыбын. Хоту сир айылҕатыгар үүнэр от-мас ураты дьайыылааҕынан уонна уохтааҕынан биллэр. Бүгүн биһиги Эдьигээн улууһугар үүнэр от-мас үүнээйи уонна кыылтан-сүөлтэн кэлэр эм туһунан кэпсиэхпит. Төрөөбөт дьахтарга диэн бу былыргы туох диэн баар эмиэ. Мөмө полобуойа. Айылҕа киэнин туох да мындыр баайтык тутталлар. Лабыкта көрүҥ бу баччакыйы сүүсчэкэ сыл үүнэр. Күндэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Отон сахалыы сиэрдээх, майгылаах, оннутун үтүө санаалаах, махталлаах буоларга биһиги убаастабыллаах учууталларбыт өҥөлөрө куруук кинилэр бу баар буоланнар дьон-сэргэ, ыччат үлэлии, хамсыы, айа, тута уонна инник дьоруой аатын чиэстээхтик, үрдүктүк сүгэ сылдьаллар. Онон биһиги учууталларга махталлаах буолуохха куруутун даҕаны. Сөп, оттон бу билиҥҥи кэмҥэ саха сиригэр ММА көрүҥ тэтимнээхтик сайдан эрэр. Бу спорду дьэ кэрэхсээн, сөбүлээн эр дьон олох умсугуйан көрөллөр, истэллэр, кэтииллэр. Онуоха Дьокуускайга ММА түмсүүтэ аҕыйах сыллааҕыта тэриллэн үлэлиир, хамсыыр. Билигин бу клубка хас киһи дьарыктанары, санан хайдах үлэлиир дьаллары өну көрүөххэ. Бу хоту дойду күүһэ диэн холбоһуктаах клуб ММА спорт көрүҥүн өрө тутааччылар түмсэн дьарыктарын лоббааччы тиллибит бириэмэҕэ саҕалаатылар. Дьарыктанар саалаҕа мээнэ турар киһи диэн суох. Икки тренер хараҕын далыгар олбук-солбук приемнары хатылыыллар, эти-сиини ититэллэр, ол кэннэ грушаҕа киирэллэр, онтон иккилии буолан үлэлииллэр. Балтараа курдук уже тэриллибитэ. Душа триттен ыла дьарыктаналлар. Чаттар просто кэлэ тураллар. Кыраттан улаханга диэри. Гынан основной тохпут он чеке была. Курдук группа. Именно онно бэйэм уже үс мастер, блин, биир болбут буллан уже международныйга барар жар. Ол курдук результаттар барла диэххэ. Бу көрүҥҥэ полиция дэтин баһылаабыт билигин ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар Валентин Березкин клубка кэлбитэ төгүрүк биир сыл буолбут. Кини оҕо эрдэҕиттэн тустуунан дьарыктаммыт буолан, эт-сиин өттүнэн сайдыбыт, идэтэ да дииринэн мэлдьи дьарыкка сылдьар, этин хаанын күннэтэ эрчийэр. Күн аайы болар дьарыкпыт. Онно өрөбүлбүт басканьа болар. Дьарыктыгар үс тренердаахпыт Горохов Василий Васильевич, кини генеральный директор болар эмиэ. Онно кроссфит өттүгэр дьарыктыыр кини. Ардашов Мурадин Вячеславович боксаҕа ударка болар. Онно Уваров Алексей Юрьевич стойка. Уолаттар нэдиэлэҕэ алтата үлэ күнүн кэнниттэн киэһэтэ чаастан дьарыктаналлар. Бөлөххө 12 эр бэрдэ баар, баҕалаах эрэ бары кэлэн дьарыктаналлар, устудьуоннар да, үлэһит да дьон сылдьар. Уолаттар бары бэрээдэктээхтэр, олох көтүппэттэр дьарыгы. Ол иһин бу сотору кэминэн бу клуб уолаттара ньаһанаабар үчүгэй результат көрдөрөн сахайын ааттатыахтара. Бу дьарыкпытан саҥа хаҕалаатыбыт. Билигин өссө уолаттар кэлиэхтэрэ, оҕолор кэлиэхтэрэ. Онно бу ММА диэн билигин бу көрүҥҥэ аан дойду бары дьарыктаммыттара. Онон бары кэлэн дьарыктаныахтара диэн. ММА көрүҥҥэ судургутук эттэххэ барыта баар диэххэ сөп. Ордук охсор техниканы чочуйаллар. Маннык көрүҥүнэн дьарыктанар киһи сымса уонна тулуурдаах, күүс өттүнэн күүскэ уонна түргэнник сайдар. Сынам бу спорт меха тугу уверен, самое главное уверенность берер. Онно чүрөллөҕө туһаҕын. Осаннан плюстара элбэхтэр буоллаҕай. Минустара минус тем просто ол травматичный оҕус көрүн. Ол а так эн любитель буоллаххынан маннык для здоровья үчүгэй. А так ол в дальнейшем профессионал им була булха, конечно, здоровьяга хэмби көтү охсуулаах булар. Гынан бу манна дисциплина киһи олох чөрөллөҕөр тардыһара хайыра хыаллара хайырлар. Оска киһи хылга тардыһар булар. Кулуупка дьарыктаныан баҕалаах дьону сүүмэрдээн ылаллар, күүс-уох өттүнэн сайдыытын, тулуурун уонна дьулуурдааҕын көрөллөр, киһи ылла да тута сылдьыбат эбит. Ураты эрээри, бэрт тэтимнээхтик сайдар спорт биир көрүҥэ. Аан дойдуну биир гына аймыыр улахан охсуһууларын дойду араас муннугуттан мөлүйүөнүнэн киһи көрөр сэргиир көрүҥэ буолар. Джулс Иванов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Саҥа спорт көрүҥэ өссө даҕаны сайдарыгар баҕарабыт, билигин WhatsApp илдьиккэ киирэбит. Ол курдук күндү тапталлаах кэргэммин, убаастыыр аҕабытын, эһээбитин Сергей Николаевич Винокуровы бүгүҥҥү үөрүүлээх, кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт күндү киһибитигэр чэгиэн чэбдик доруобуйаны, хаартыскатын көрдөрүөххэ, оҕолорун, сиэннэрин үөрүүлэринэн уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт дииллэр. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ иһин улахан барҕа махтал буоллун, таптыыбыт, сыллыыбыт, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, күтүөттэриҥ, кийиитиҥ, кэргэниҥ Анна Ивановна Винокурова, Винокуровтар, Николаевтар, Борисовтар дьиэ кэргэттэрэ илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин ыыталлар. Бу курдук WhatsApp нүөмэрбитигэр эһиги улуускутугар, дойдугутугар, нэһилиэккитигэр, дьиэҕитигэр туох сонуннааххытый хаартыскалааҥҥыт биһигини кытары тэҥҥэ үөрүүгүтүн үллэстиҥ диэн ыҥырыахпыт этэ. Сотору кэминэн Куоркуннуун олоруохха, Куоркуннуун айыахха диэн тиэмэннэн биһиги ыалдьыппытын көрсүөхпүт. Орто дойду экопарк туһунан эмиэ кэпсиэхпит, кэпсэтиэхпит биһиниин бииргэ болун. Сонун салгыыбын. Куттала суох уонна хаачыстыбалаах суоллар диэн национальнай бырайыак иитинэн Ленскэй оройуонугар уонна Сунтаар улууһугар суолу уоттаатылар. Дорожный, дорожный бөһүөлэккэ Мухтуйа диэн суол 96-97 километрдэригэр Хүрбэ алта уот баҕанатын туруордулар, онтон Кэмпэндээйи туһаайытыгар 34 остуолбаны оҥордулар. Билиҥҥитэ уотун холбууллара хаалла. Уопсайынан, сыл саҕаланыаҕыттан Эдьигээҥҥэ, Кэбээйигэ, Ытык Күөлгэ уонна Аллараа Бэстээххэ ааһар суоллары уоттаатылар. Киин куорат 79 нүөмэрдээх Лучик уһуйааныгар бэҕэһээ биир үөрүүлээх түгэн буолла. Ол курдук уһуйаан саҥа олбуорданна. Бөҕө-таҕа олбуору олохтоох көҕүлээһин тосхолунан оҥорбуттар. Бу үлэҕэ 1 мөлүйүөн 300 тыһыынча солкуобай ороскуоттаммыт. Итинтэн 800 тыһыынчата туһааннаах тосхолунан көрүллүбүт уоннааҕытын чааһынай тэрилтэлэр, иитээччилэр уонна төрөппүттэр, ону таһынан строительнай уокурук дьоно көмөлөспүттэр. Анкетирование ыыппыппыт төрөппүттэргэ, ону хас даҕаны направлениены суруйбуппут. Солевая комната, туох спортивная площадка, беседка, покраска фасада. Ону самый-самый элбэх тугу ылбыт забор уларыйыта диэн буолта. Олбуорбут тимиртэн оҥоһуллубут саҥа туох инники планыгар остуолбабыт кирпичи. Уонна оҕолор көрө-көрө үөрэллэр, олбуорбут сказка курдук диэн. Национальнай библиотека үлэһиттэрэ маҥнайгы куурус устудьуоннарыгар аһаҕас аан күнүн тэрийэллэр, сыллата буолар көрсүһүүлэргэ библиотека өҥөтүн хайдах туһанарга кэпсииллэр. Бэҕэһээ Дьокуускайдааҕы медицина колледжын студеннарын көрсөн, хайдах кинигэлэри, сурунааллары уларсары электроннай библиотека көмөтүнэн билиҥини хаҥатары билиһиннэрдилэр. Маны таһынан ааҕар дьиэҕэ сылдьан, судаарыстыбаннай өҥө порталынан араас боппуруоһу быһаартарыахха сөп. Онтон Национальнай библиотека тэриллибитэ 98 сыла буолла. Билигин 40 тыһыынча ааҕааччылаах, ол иһигэр элбэх устудьуон сылдьар. Библиотекаҕа өҥөлөрү сорох оҕолор билбэттэр. Ол курдук биһи манна копирование оҥоруохтарын сөп, бэйэлэрэ скан оҥотторуохтарын сөп. Онно пушкинская карта диэн бары билэбит. Ол өҥөнү эмиэ сектор электронных услуг ааһаннар оҥотторуохтарын сөп. Онно биһиги личный кабинетинэн хайдах туһанарга, сайты кытта хайдах үлэлииргэ көрдөрөн биэрэбит. Аан бастакытын Аммаҕа бэлэһипиэтинэн куоталаһыыны тэрийиэхтэрэ. Тэрээһин тыа хаһаайыстыбатын туйгун үлэһитэ, Саха сирин ыччакка политикатын туйгуна, Бөтүҥ, Болугур нэһилиэктэрин уонна Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо 2015-22 сылларга улуус баһылыгынан үлэлээбит Николай Архипов сырдык кэриэһигэр ыытыллыаҕа. Күрэххэ бастакы кылаастан саҕалаан, ким баҕалаах кыттыан сөп, мандатына хамыыһыйа күнүс 12 аҥаар чааска Аммаҕа үлэтин саҕалыа. Старт күнүс 2 чаастан буолар. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, оҕолорго анаан-минээн бу саха телевидениета Току диэн олус үчүгэй саҥаттан саҥа бу проекттары нууччалыы биллэр эти смешарики, мультиктары, фиксиктары сахалыы саҥардаллар. Онон бу саха тылын тарҕатар сыаллаах хоруктаах үлэлиги сылдьаллар. Онуохуттан күндү көрөөччүм, өскөтүн эн бэйэҥ бу айар дьоҕурдаах буоллаххына, ойулукка сценарий суруйар кыахтаах буоллаххына, дьэ, Току сайтыгар киирэҥҥин сайаапкаҕын биэриэххин сөп. Оннуттан оҕолорго аналлаах ойулук бу сценарийын суруйарга, айарга кыттыһыаххын сөп. Ол курдук саҥа Айтал уонна Аптаах күүс диэн ойулук таххаара турар. Бу манна постерга, блогер оҕолорго уонна сахалыы уонна нууччалыы ойулуктарынан көстүүм эмиэ ыытыллаары турар. Билигин дьэ көрөн ааһыахха роликпытын Току. Оҕолор, сахалыы ойулуктар бэстибээллэрэ буолар үһү, истибиккит дуо? Суох, тоҕ бэстибээлэ? Мин истибитим. Алтынньы 14 күнүгэр кыбаартал труда дьиэтигэр күнүс 12 чаастан маҥнайгы сахалыы ойуулуктар бэстибээллэрэ буолар. Аны тох буолар үһүнүй? Ойуулуктар сүрэхтэниилэрэ, араас күрэхтэр, маастар-кылаастар, көр-нар оонньуулар күүтэллэр. Кэлээрин! Барыахпыт! Астык! Сиһилии куйаар кодунан манна киирэн көрүн. Онон дьэ Току сайтын билигин интернет ситиминэн булан ылыҥ уонна алтынньы онус күнүгэр диэри сайаапкалары хомуйаллар уонна бу оҕолорго наһаа үчүгэй дьэ оҕолор бырааһынньыктара фестиваллары ыытыллаары турар онон күндү төрөппүттэр эбээлэр эһээлэр көхтөөхтүк кыттаарыҥ сахалыы эйгэни биһиги оҕолорбутугар дьэ олохтуоҕуҥ хэп онон онно бары тэҥҥэ кыттыһыахха. Бу соторутааҕыта улуу тренер Дмитрий Петрович Коркиҥҥа аналлаах турнир ыытылынна. Онуоха элбэх үгүс суолталаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Куоркуннуу олоруохха, айыахха, тутуохха диэн быыстапканы сыллата бу дьэ ыытар биһиги үтүө дьоммут бааллар. Билигин биһиги студиябытыгар Дмитрий Петрович Коркин аатынан спортивнай албанаат түмэл научнай үлэһитэ Анна Петровна Спиридонова ыалдьыттыыр үтүө хасарданан. Үтүө хасарданан. Тоте куркунну олоруохха, айыахха диэн ити быыстапка урутуруккаттан баар дии бэйэтин олох биллэрбит быыстапка буолар. Онуоттан быйылгы үбүлүөйдээх дьылга сыалын, соругун ситтэ дуо дьэ. Ото бу быыстапканы биһиги оскуолабыт выпускнига Гоголева Татьяна Афанасьевна тэрийинитэр быйыл бэһис сыла юбилейнай. Онтон быыстапкаҕа буоллаҕына биһиги музейбыт куруук кыттар. Ол гынан баран бу научнай сотрудник быһыытынан дьэ бу быыстапкаҕа үлэлии диэн быйыл саҥа кэллим мин. Онно кэлбиппэр буоллаттан быыстапка үрдээх улахан тэрээһиннээх эбит. Саамай уонна болҕомтону ыллаттан биһи музейбыт буоллаҕа дии. Дмитрий Петрович Коркин хайдах олорбута, үлэлээбитэ, дьоҥҥо сыһыанна, киһи быһыытынан хайдах этэй диэн олох кэлбит дьоннор бары дьэһирдэҕин сэҥээрэн көрдүлэр. Бу быыстапкаҕа Верхоянскайтан, Эдьигээнтэн тиийэ кэлбиттэр. Амма улууһа Сахаачча быыстапката дьиэтин били личный быыстапката кэлбит. Уонна Ярославскай музей национальный выставка, национальный кинигэ библиотека бааллар. Очо хастааны түмэл буолаҥыт кытта. Хаста түмэл буола павильон кем баҕайа ону туспа туран иһэбит. Темета Дмитрий Петрович Коркин. Темета буолла Коркинны олоруохха, Коркинны айыахха. Оччотугар утумнааччылара. Бу холоро тоҕус күҥҥэ бүгүҥҥүнү аахсыбаккара тыһынча хэттон төт киһи харытта. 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 Бастакы күн буоллаттан хүрүннээн киниэхэ үөрэммит выпускниктар. Кини буоллана Чурапчыга туох сеттон сетте сылга олорбута. Биһэн тоҕус сыллаахха оскуолан үлэлии кэлбитэ. Онтон тыһынча тоҕус алтан алта сыллаахха биһи оскуолабыт спортивный буолбута. Онно спортивный оскуола бастакы директора Шадин Алексей Спиридонович. Оннун бирге өлеләннер же 66 хылтан кени хәттон хәтта хылгалы же спортсменнар йитер. Итинне олорон били Роман Дмитриевин жетинне айылан тақсар болла же. Ол хәттон сәтті хылга боланы кени бу коракка кирер. Оны хадер итинне олорон олох үлелиеттигинеччи. Ол оны хадери үйрeten тахар бит этибит оғлара бары төмүстүбүт. Аны тинне выпускниктар түмсүлерин курдук болла. Бары кәләмет арапардаатыбыт. Аны бастакы туох выпускниктартан билген олох агаябыттар. Онтон иккис выпускниктар болан биһи 1906 сыллагылар биһи барбыт. Биһи арапардаатыбыт. Лорен Федосеевпытынан кен тутуннубут, кени 1969 сыллааққа аан дойдуга оҕолорго чемпион болбута. Биһи иккис выпуск болла хайдагар чаманнык чумпугу сәп, тоҕо дьадака 67 аллааққа Роман Дмитриев диэн олимпиецтаахтар. 69-ка Александр Ивановтаахтар. 70 сылга Пинигиннаахтар. Тыы жолох, батта қассалай. Итилер итилер иккерделер биһиги тихамина халага. Чумпу чумпу болан халы. Оны бэбит Оларын оттон атын үйететер боллақ. Отто биһи даганы ол кимдәк бола. Аан бастыкынан 69 сыллааққа оҕолорго юношаларга чемпион бу, аан дойдуга чемпион бу Илларион Федосеев таататтан төрүттээх. Оннуктан итинник оҕолор кытта оскула үөрэммит эбиппин онна туох тиийин. Киэн туттуу ханаата кэлэн. Хуох оттон билин билин кэлэн өйдөнөн киэн туттар боллаам. Очолу көттө бир оҕолор оҕолор курдук аха. Курук буяска бараллар, бааллар хуохтар диэн курдук. Билин кэлэн же. Олтатын кэлэн кайдар өйдүүр. Кэлэн сааһыран баранган өйдүүн. Тыынахан улахан жаны кытта үөрэммит эбиппин диэн. Хыджыбыт эбиппин диэн. Эти коркини мия олох сүдү үйэҕэ бидden кэлэн бара тренер. Ол онну киһини кытта жабы олорон тэҥэ итинне киниэхэ өрнээччи буолан дьыбыт эбиппит. Онто биһи очолго кыргыттар ол тустуунан дажыктамапа би тустуута диэн хуохата боллаа ди. Күннэри жезүрөккө лейка аңын оннук маннык итинен тиэнии сиҥин жарыга. Оноттун оскуолаҕа мен спортивный хоҕус кыыс этим. Ону бирде туохтаатылар. Линейканнига таһаранна Дмитрий Петрович бастың спортсмен диэн кыбы спортивный форма өлөхтөөбүт. Э, Онон ытты Олох бу барды Бу барды көйдө онтон жахайдах белек болла. Кимеха да ху яхай бар дип күрдүк. Хаме биле бастың. Ити хас класска? Ити кыра 6-5 класс бар. Онтон чабыс таковтыр кидде хабыланы туохтар коллекционердер баалар бит олох фанат. Бу тустуну олох итегаyan тустуну сеңээрен. Ол онно муньяллар бит. Икки тыгынчаттан такка металлаахтар. Туох значоктаахтар. Ону Берханскатын бартын кайны жекел бәппин дир болатын Верханскаттан кия ояһынан гынан маннык чоолону туох элбэх боллаа ди. Инен агаяа албыт гынан баран олох киһи уникальный, наha киһи сеңээрин көрөр. Ото тинник колобра энтузиасттар ди, эти коллекционердар эхеке утары бээлери тахсаллар ди. Колобра өңүрү курдуң орогот. Бээлери булан келеллер ди. Выставкага этеллер манныктар, оны кенер бээлер же келеллер. Онда то эттин дети 5 сыл устатын токары хылая хаңаттан хаңа же. Туухара же. Олох бу бу выставка Көддөрөрдөөх агалардаах болаллар ди. Катыламмат. Холобур сүүс сылыр олох эмиятыннык толкуйдан. Бэйте туспатыннаах. Туспатыннаах. Эме саңа били байыннар быппытыттан агалар боллах битте. Быхырыгы болла кини тугун үйетин тохар кете хажет барсоккатын агаллыбыт. Онна тренировочный мүһәттен агаллыбыт. Били быяска бардаан агайы жетигер чааскыңын агалар эбит. Набор. Онтон агаллыбыт. Бете олох тутта илитинен тута жут. Испит чааскытын. Оны личный били домашний телефонун туох олимпиецтер тустанын кыйларын истибит түлүпөнүн агаллыбыт. Оннаттан жебете ырыппыт үлете научный үлете тинне барта келле. Дьоннор наха серген көрөллөр олох иллеңми болар күнү бу хаманны кааган көрөлүп биттиэлле. Мен ол кепсиит бинен эре истен Түргэн баатак били обзор курдук оҥорон кэпсиирбинэн истэллэр. Онон сөҕөллөр. Ото ти тыһынчаттан тахса дьон кэлэн көрдүлэр. Ти выпускниктар диэтин, ону таһынан ото бу оскуола оҕолоро. Аха, оскуола оҕолоро дии. Оскуола оҕолоро. Оттон спортсменнарбы тигин төһө кэлэллэр дьэ бу. Оттон ити спортсмен бөҕөтө муһуннулар. Ити спортсменнар кэлбэтлэр диэн мин хомуйааныбын. Оттон бэйэбит уолаттарбыт. Бэйэбит уолаттарбыт кэлэн, кэлэн буоллаа. Олор кэлэн, оттон мин ити кэлбит спортсменнар кэлбэтилэр диэммин. Омуктар ин кэлиэхтээхтэр этэ буоллаа. Оттон аныска чугаһаан биэриэххитин наада буолу. Триумфка бэйэтигэр духайдахту. Батта. Триумфка турар сир суох. Ити буолан үчүгэй баайбыт ити выставочный зал олох. Олох били бэйэн музейгар сылдьан курдук киэнник конун кэпсиигин. Онтон бүгүн олох түмүктүүр күммүт. Бүгүн олох түмүктүүр күммүт. Онтон түгэннэн туһанан дьэ дьону эргэнин ырыахха өссө төгүл манна кэлэннэр. Бу выставкаҕа олох кэлэн сылдьын, бу манна кэллэххитинэ буоллаттан дьэ Коркин олоҕун, үлэттин, выпускниктарын, оҕолорун барытын билиэххит, көрүөххүт, өссө чиҥэтэн үөрэтиэххит. Оннук наһаа үчүгэй махтанабын. Бу кэлэҥҥин бэйэҥ бу олоххор даҕаны тэҥҥэ алтыспыт эбиккин, дьи олох киниттэн күндү бэлэх туппут эбиккин уонна дьэ үтүө киһи аатын кылааһынан бары түмсэн туран бары үчүгэй баайтык түмсэн бу үлэлии айа тута сылдьаргытыгар барҕа махтал буоллун. Хитим быстыбатын, аныгы соттон үбүлүйдээх тэрээһиҥҥэ Триумфка бэйэтигэр тиийэҥҥит выставканы тэрийэргитигэр баҕаргам этэ. Триумфка эмиэ тэриллибитэ аҕыйах барбыта ол Коркин кэниттэн. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги бүгүн бараҥҥыт бу выставканы көрүөххүтүн сөп, илэ хараххытынан көрөн, истэн, строительнай атыы эргиэн киинин выставкатын саалатыгар баар Жорницкай уулуссатын 35 дьиэтигэр кыһыл өҥнөөх бу дьиэҕэ киирдэххитинэ дьэ эһиги Дмитрий Петрович Коркин бу олоҕун, айар үлэтин туһунан быһаччы дьөшүйдүк билсиэххитин сөп. Билигин Добун народнай этнофольклорнай ансамбл Чувашия Республикатыгар Чебоксар куоракка ыытыллыбыт бүтүн Арсыйатааҕы бэстибээлгэ кыттан кэлбит оҕолорбутун көрүөххэ дойду дьонун сөхтөрөн, сүргэлэрин көтөҕөн саха норуотун төрүт тыаһын, култууратын билиһиннэрэн ситиһиилээхтик кыттан кэлбит оҕолорбутун көрүөххэ. Гостеприимные Чувашия, встречай наших гостей! Народный этнофольклорный ансамбль «Дабун». Бу курдук ис сүрэхтэн иэйэн музыка тэтимигэр холбонон Саха политехническэй лиссиэйин үөрэнээччилэрэ тэтимнээх хамнаныы добун дорхоон нөҥүө Саха сирин айылҕатын тыынын модун күүһүн Чувашия сыанатыгар арыйдылар. Чувашия баран кэллибит Министерство культуры Чувашия ыҥырыытынан онно гала концертка открытиетыгар түөрт күнү быһа концерттаатыбыт. Ону булана 30 мүнүүтэлээх концертта бэлэмнээн диэбиттэрэ. Ону бэлэмнээн иитибитим уон оҕону. Дьоннор олох сүргэлэри көтөҕүллэр эбит. Репетициялыы ыһыртахпытына ити площадька олох сүүрэн кэлэ-кэлэлэр хайылар эһэ хаһан концерттыыгытый, ханна концерттыыгытый биһи олох кэтэһэбит аҕай. Мин итинниги олох кэтэспэтэҕим. Ити клиппыт Ленский столбы клиппыт үлэтэ эбит. Онон холобура Россия барыта билэр эбит. Ансаамбыл кыттыылаахтара Саха политехническэй лицейин үөрэнээччилэрэ итиэннэ устудьуоннар буолаллар. Оҕолор ансаамбылга кыра саастарыттан саҕалаан дьарыктанан, оскуоланы бүтэрэн да баран дьарыктарын салҕыыллар. Чувашия дьоно-сэргэтэ Саха сирин ыччаттарын талаанын сөҕөн-махтайан, оҕолор бэйэлэрэ да олус астынан, кынаттанан дойдуларыгар кэллилэр. Бу барыта дьаныардаах үлэттэн, оҕо уонна салайааччы истиҥ сыһыаныттан, өйдөһүүтүттэн үөскүүр буоллаҕа. Бу Добуҥҥа иккис класспар киирбитим, убайбын батыһаммын уонна бу эседа сылдьабын. Манна элбэҕи ыстанабыт, сүүрэкэлиибит, хайыбыт. Оҕунтуката кыайыахын наада. Добун ансамблга буоллаҕынан мин олох Добун арыллыаҕыттан киирбитим. Өйдүүбүн аан бастаан Кыра сылдьаммын ханнык эрэ кастиҥҥа кэлбитим, бастаан билбэт даҕаны этим. Онтон буоллаҕынан миэхэ эппиттэрэ, хас эрэ чааска актовай залга хомустаах кэлэҕин диэбиттэрэ. Онтон онтон тухары бэйэм сөбүлээммин сылдьар буолбутум. Бу манна оонньуургун сөбүлүүгүн стримеҥҥэ. Тугун сөбүлүүгүнүй? Оттон зууга igen тоҕо барыта үчүгэй дьэ курдук. Тоҕон тохпун иин телобун көмөлөһөр. Здоровьяҕа диэбит курдук. Здоровьяҕа да. Хайдах гынахтынаадыный? Оттон дроп диэн баар. Ат маннык. Дроп диэн хайдай? Оттон маннык. Онна атын тохтар. Сайыла баалар. Маннык маннык иин бидиилээх охсоотта. Аха, то солистар үчүн сайылар. Тохха композицияларга. Эн хаамай хөбүлүүр охсуун ханныгый? Ханныгы хаамар дороонуй? Барыта үчүгэй Оттон барыта үчүгэй. Мис тохпар. Мис анаабар барыта үчүгэй. Добун ансаамбыл оҕону бары өттүнэн эргиччи сайдыылаах буоларга уһуйар. Кыра саастарыттан музыка, тыас-уус эйгэтигэр сысталларын таһынан эттэрин-сииннэрин эмиэ эрчийэллэр. Хас чаас төһө кэриҥэ дьарыктаналлар оҕолор манна? Репетиция курдук. Өрөбүл диэн суох биһи. Концерпыт наһаа элбэх. Ол иһин оҕолор именно маннык туох буолуохтаахтар. Ото бу ойоллорун иин көрдүгүт физически кыахтаах буолуохтаахтар. Оны бу илиилэри эми дьарыктара бу охсоллоругар. Ити сайын өр баай буолама кэлэн бараннар этэллэр бэйэлэрэ. Сүтэрбиппит, онтукайбытын восстановить гыныахпытын наада диэн. Ата оҕо чоона бу манна дьарыктанан, холобура кини музыкальнай дөттүнэрэ буолбакка, этин-сиинин эмиэ сайыннарар буоллаҕа. Бу маннык хаастартан холобура дьарыктарынан тахсаллар эбит. Бары бу спортсменнар, оскуола били баскетболисттара, спортсменнар буолан тахсаллар. Мен онно утарыласпаппын, тоҕо диэтэххэ хайаан даҕаны спорт өттүнэн күүстээх буолуохтаахтар. Оччоҕуна били туохтара үҥкүүлэрэ үчүгэй буолар. Добун ансаамбыл Чувашиятааҕы бэстибээлгэ кыттыыта биир сонун олохторугар умнуллубат сырыы буолар. Саха сирин култууратын, дойду дьоно олус сэргээбиттэриттэн оҕолор харахтара өссө уоттанан, инникитин сайдар, өссө дьаныһан туран дьарыктанар баҕа санаалаахтар. Кырдьык, дьиҥ сахалыы кутун тута сылдьар оҕо ханна да тиийдэр, хайа да омуктуун алтыстар, олоҕор ситиһиилээх, өрүү кыайыылаах буолара саарбаҕа суох. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Быраап, сокуон, үп-харчы аныгы киһи олоҕун биир суолталаах эйгэтэ. Хас бэнидиэнньик аайы күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ саха телевидениетыгар быраапка, суукка сокуоҥҥа сыһыаннаах күннээҕи олоххо туһалаах сүбэлэр, иһитиннэриилэр, туһааннаах исписэлиискэ быһа эпииргэ ыйытыы биэрэн, хоруй ылар кыах эйгэ биэриигэ. Быраапкын бил, тутус, туһан уонна үпкэ-харчыга билиигин кэҥэт. Үөрэх бар бараммат баай, күндү көрөөччүлэрбит. Үөрэх бары эйгэтин, салаатын сырдатар, үлэҕэ, идэҕэ туһаайар эйгэ биэриини хас оптуорньук аайы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Хас сэрэдэхсин медицина, спорт, чөл олох эйгэтин үтүө сүбэһиттэрин үөрэ-көтө көрсүөххэ, чэгиэн буолуу кистэлэҥнэрин иҥэн-тоҥон билиэххэ, эйгэ доруобуйа биэритин кытары тэҥҥэ дьулуһуохха. Алаһа дьиэҕит араҥаччылаах, дьиэ кэргэҥҥит бигэ эркиннээх, өйөбүллээх, көмүскэллээх буолуҥ, толору дьолунан туоллун! Кэрэ кэпсээннээх, иһирэх эйгэлээх, чэппиэр аайы буолар эйгэ дьиэ кэргэн биэриитин көтүтүмэн доҕоттор. Хас бээтинсэ ахсын 12-ни 15 сааһыта кэрэ аҥар эйгэтин, үлэтин, дьарыгын сырдатар эйгэ биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Киһи оттон өрө көтөҕүллэн туран, санаалыын, сынньанан, сылаанньыйан үлэлииригэр, айарыгар-тутарыгар киниэхэ сөптөөх үчүгэй сынньалаҥ услуобуйа наада. Онуоха биһиги Сахабыт сиригэр дьэ киһи сынньаланар сирэ олус элбэх, онуттан бииртэн биир бастыҥ уратылар уратылардаах буолаллар. Билигин биһиги Орто дойду эко-парк туһунан кэпсэтиэхпит. Орто дойду эко-парк отель менеджера Александра Ануфриева бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр. Александра үтүө сырдынан. Үтүө күнүнэн. Аха, дьэ бу орто дойдуга тон киһи бу сынньана барарыгар ди аха бу эко-парк диэн ааттыын даҕаны киһи дьэ сынньана тиийэн барар сирэ. Оннуттан хаҥаттан хаҥа дьэ бу дьиэ-уот буоллун, дьиэлэр, ресторан ди барыта баар дьэ. Экопаркабыт туһунан кэпсиэххэ. Аха, биһиги тур комплекспытыгар куораттан Покровский тракт 9 километригэр турар зоопаркаттан чугас. Комплекспытыгар киирэр ресторан, ону таһынан хэтте гостевой домик, өссө бар үс биир көрүҥнээх беседка, ону таһынан баанньык, ол иһигэр киирэр сибирский чан. Онно өссө сайынын үлэлиир сайыҥҥы навес, онно 300 киһи киириэн син. Ону таһынан сайын үлэлиир сылаас бассейн, лягушатниктаах, сытар сирдээх, игин. Уонна өссө кыһынын үлэлиир бураан, ону даҕаны өссө элбэх инараас туохтар бааллар. Сынньанар хиддер. Оту ти дьиэлэргэ киирэр өй буоллаха дии, дьиэ кыракый үчүгэй дьиэлэр бааллар. Бу билигин хартыска оттон рестораны көрөбүт. Банкетный хаалалаах, манна оттон улахан үбүлүөйдэр, вайбалар ыытыллар буоллахтара дьэ. Аха, биһиэхэ инараас банкеттар буолаллар. Рестораммыт булаҕына үс хостоох, заллаах. Улахан залбытыгар булаана 70 киһи киирэр. Көмөлөк залбытыгар 12 киһи дылы киирэр. Тикыры дьиэлэрбитин дьиэлэр көстө тураллар. Аха, домиктарбытыгар буллаана хэтти күҥҥэ арахсар инараас атынааттаахтар, атын көрүҥнээхтэр. Бидди дьиэ барыта благоустроенай, мангальный зоналаах, атытыгар массыына туруорар сирдээх. Онно же Wi-Fi-даах, смарт-телевизор, душ игин барыта баар. Төһө баҕар дьэ сынньанарга условия баар диэн. Аха. Оттон бу маннаттан олох улахан тэрээһиннэр даҕаны ыыталлар, оннуттан ити дьиэни уларсарга ирдэбиллэр диэххэ, холобура хас киһиннэ киириэн сөбүй, туох чэпчэтиилэр баалларый? Максимальная диэн биир дьиэҕэ аҕыс киһи хадылы киһи киирэр, онтон элбэххэ уже икки дьиэни ылыахтарын наада, үс дьиэни. Условията диэн менеджергэ эриэннэр, быраабыланы кытта билсэннэр, туох докумуон наадатын, наатын, суолун билиһиннэрдэхтэринэ, онно жаһаразы бартын биллэрэллэр, бронньууллар, уонна кэлэр күннэригэр кэлэннэр киирэллэр. Онтон туох диэн броньҥа былаана туох туох баар диэтэххитинэ спец акция диэн байаха бар. Үс көрүҥҥэ арахсар. Бастакы акциябыт романтик диэҥҥэ икки улахан киһиэхэ түөрт аҥаар тыһыынча буолар. Ол күн күҥҥэ действуйдуур. Эбэтэр иккис акциябыт семейный диэн икки улахан аны биир оҕоҕо бар. Уонна спец выпуск орто дойду диэн үс суткаҕа алта тыһыынча, бэс мөһө сутката буолар. Түөрт киһи буолуон наада. Үс түөрт суткаҕа олоруохтарын наадамна. Оттон ити хаартыскаларга наһаа үчүгэй ити оһуохайдыы да сылдьар дьону дии тэрээһиннэр тустарынан эттэххэ хайда оскуоланы бүтэрээччи банкет дьэ ыытылыннаҕа дии банкет бөҕөтө дии. Банкет бөҕөтө ыытыллыбыта. Онон ол беседкаҕа кэлэннэр оскуолалар, например, ылааччылар, үксэ мангальный зоналаах игин буоланнар, онно эбиттин киһээтин ол сайыҥҥы бассейҥҥа киирэннэр хөтөлөөн аайы үөрэн аайы тахсааччылар. Ону таһынан летний навеска киирэннэр ылааччылар. Онтон корпоративтарга буллаана көмүлүөккэ 12 киһи киириэн син. Онно эмиэ эрдэттэн броньааннар кириэхтэрээхтэр. Сөп, оттон уонна хаама дьэ сүрүн уратыгыт. Биһи тур комплекспыт уратыта диэн куораттан сынньанар кэлэ дьоҥҥо, баҕарар дьоҥҥо чугас тапталлаахтарын кытта, доҕотторун кытта, семейнэйдэрин кытта айылҕаҕа сынньаныахтарын син. Онно алгыҥҥа дьэ. Семья күҥҥэ төрөөбүт күннээхтэр буоллуннар. Отон көмүс күһүн, хайдары киһи чуумпуруон, ди айылҕаҕа тахсан плединэн уорганна хаптан баран чэй олоруох курдук дьэ. Уоннатын аха бу курдук дьиэ кэргэни кытары эмиэ тиийэҥҥит суруттарыаххытын сөп орто дойдуга диэн дии. Аахсыйалар бааллар диэтии, онтон бу көстүбүт төлөпүөннэргэ эрийдилэр даҕаны тута бартын быһааран биэрэ буллаххат дии. Бартын быһааран биэрэ. Үбүлүйдээри сылдьар дьоҥҥуттан ити улахан банкетнай саала да буоллун дии. Расширенный менюну биһи ыытан биһэбит. Онтон кинилэр составтанна биһиэхэ ыыттахтарына биһи рестораҥҥа тиэрдэбит. Рестораммыт кухнята икки көрүҥҥэ арахсар. Саха уонна европейский ас диэн. Ону даҕаны нэдиэлэҕэ өрөбүллэр аайы биһиэхэ гриль ужиннар диэн буолаллар. Ужиннарбыт аҕыс көрүҥүнэн арахсаллар. Сөп, дьэ, махтал. Александра кэлэн ыалдьыттаабыккар. Онуттан бу Орто дойду экопаркаҕа сынньалаҥ сиргэ сибиэһэй салгыҥҥа уонна олус кэрэ айылҕалаах биһиги мырааннарбытын даҕаны көрөн олорон сөптөөх услуобуйа барыта баар. Онон дьэ кытаатыҥ Орто дойду экопаркаҕа. Саҥа чааска үктэннибит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Саҥа үүммүт үтүө күҥҥэ эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Уһуйааҥҥа, оскуолаҕа бараары сылдьар, оттон биһиги көрөөччүлэрбитигэр тиэтэйэ саарай дьэ тиийиэхтээх сиргитигэр тиийиҥ, хойутаамаҥ, оннуттан бүгүн күҥҥэ лоп курдук былааннаабыккыт барыта олоххо киирэригэр баҕарабыт. Сөп, билигин бу чааска биһиги сотору кэминэн бу аҕайах хонугунан Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар Лоокут уонна Ньургуһун киинэ бу Тимофей Сметанин драматынан уһуллубут киинэ сүрэхтэнээри турар. Бу туһунан биһиэхэ режиссер уонна артыстар кэлэн ыалдьыттыахтара. Итиэннэ Инна Донская Даяна сотору кэминэн саҥа бастакы кэнсиэрин оҥороору сылдьар. Бу туһунан эмиэ биһиэхэ кэлэн кэпсиэҕэ, ырыатын бэлэхтиэҕэ. Билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда алта чааска киин улуустарга 5, күнүһүн 9 кыраадыс сылаас. Илин эҥэр улуустаргар 3, күнүһүн 12. Соҕуруу улуустарга 4, күнүһүн 7, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда уонна күнүһүн 5 кыраадыс сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 5, күнүһүн 8. Арҕаа улуустарга 6, Күнүһүн 8 кыраадыс сылаас, Халыма Индигир улуустарыгар 1 уонна 9, Дьааҥыга 1 кыраадыс тымныы, күнүһүн 7 кыраадыс сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга 0, күнүһүн 4 кыраадыс сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 3 кыраадыс сылаас, салгын баттааһына 704-тэн 1 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу-илиҥҥи илинтэн Хөкүүндэҕэ 1 метр тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс Дьокуускай куоракка 11-13 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Туппуккут эрэ тупсан, ылсыбыккыт эрэ ыпсан, санаабыккыт эрэ барыта сатанан, табыллан истин. WhatsApp илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин 8 9 14 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ биһиэхэ ыытаарыҥ. Ким сир астаата, тугу хомуйда, онутун бу күннэргэ эһиги туох дьарыктаах, туох тугун аһадьаҕыт биһигин тэҥҥэ үллэстиҥ билигин сарсыардааҥы сонуннар. Дороолорун эһиги Саха сирэ информационный биэрии сарсыардааҥы таһаардын көрөҕүт. Студия Алексей Семенов үлэлиибин. Илиҥҥи экономика форумугар Саха сирэ 104 миллиард солкуобай суумалаах инвестиция сөбүлэҥэр илии баттаста. Экономика министрэ иһитиннэрбитинэн, бу сылга республика 29 сөбүлэҥэ түһэристэ, бу уопсай суумата 104 миллиардка тэҥнэһэр диэн эттэ. Мантан аҥара Дьокуускай, Нерюнгри уонна Миирнэй куораттар мастер-былааннарын толорууга ананар диэн тоһоҕолоото. Холобура, 30 миллиардтаах инвестиция спортивнай аччыгый оройуону тутууга олоҕурда, итиэннэ Өлүөнэ очуостарын утары Green Flow гостиница комплексын тутуохтара. Уопсай иэнэ 2,6 квадратный метр иэннээх буолуоҕа. В среднем по регионам сейчас составляет 35. Красивая геология, возрождение легенды. Фонтан уонна 13 метр үрдүктээх сэргэлэр саҥардыллыбыт Ленин аатынан болуоссакка баар буолуохтара. Үлэни бу сыл балаҕан ыйын 18 күнтэн саҕалыахтара. Бырайыакка ыйылларынан көҕөрдүү үлэтэ, тротуардар, сухой фонтан уонна үрдүк сэргэлэри туруоруохтара. Архитектура салалтата иһитиннэрбитинэн контрагы атырдьах ыйын баҕас күнүгэр баттаспыттара. Капитальнай үлэни ыытарга 719 миллион солкуобайы ыытыахтара. Дизайн, дизайнын Якут проект тэрилтэтэ оҥорбута, манна туох баар тыйыс айылҕабыт, ирбэт тоҥмут барыта учуоттаммыта. Тас, көстүү, тас көстүүтүнэн болуоссат үс учаастакка арахсыаҕа олох курдук правительство иккис нүөмэрдээх дьиэтэ, оҕо искусствотын оскуолатын иннэ уонна сынньанар сир. Итиэннэ эбии өссө биоһон миэстэлээх автопарка оҥоруохтаахтар. Дьокуускай куорат театрдара утуу-субу айар дьылларын саҕалаан эрэллэр. Хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар театрдара онус үбүлүөйдээх айар дьылын балаҕан ыйын 15 күнтэн саҕалыаҕа. Айар куттаах коллектив Каркадона эбэ ыйааҕынан диэн этно-фэнтези хабааннаах туруорууну көрөөччүлэргэ бэлэхтиэ. Ираида Коркина Чугдаар кыыс айымньытыгар олоҕуран турбут испиктээкилгэ дьүкээгир кыыс дьылҕата ойууланар. Билиэт атыыга таҕыста, эдэр дьон Пушкин картатынан төлөөн эмиэ сылдьыахтарын сөп. Икки ый курдук, икки ый кыйбап буллаа ди. Хынньанан кэллибит, уонна оттон күүһүттэрбит таҕан артыстарды буоламмыт куруук дьиэбитигэр эчиллэ, хин биир көннөрү маннык хыппаппыт. Уонна оттон хин биир ыарахаттардаах харазы киирэн бар хайырга, оннотон бэйэбитигэр хомунаммыт, түмсэммит, түргэнник киирэ хатыыбыт. Бүлүү куорат оройуоннааҕы культура дыбарыаһыгар биир умнуллубат түгэн буолан ааста. Ол курдук музыка үрдүк оскуолатыгар араас сылларга, сылларга үөрэммит талааннаах музыканнар куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар «Виват Альма Матер» диэн ааттаах тыыннаах ырыа киэһэтин бэлэхтээтилэр. Программаҕа биллэр-көстөр композитордар айымньыларын иһитиннэрдилэр. Сантан эттэххэ, Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев көҕүлээһининэн аан бастаан музыка үрдүк оскуолата тэриллибитэ. Маны сэргэ тэрээһин Василий Босиков аатынан музыка үрдүк оскуолата тэриллибитэ 30 сылыгар үбүлүөйдээх сылыгар ананна. Уонна тон биһи бу музыка үрдүк оскуолатын 30 сыллааҕы юбилейыгар диэн выпускниктар мустаммыт оҥордубут. Бүгүҥҥү концертпытыгар алта артыыс кытталлар. Государственная филармония, Государственный театр оперы балет артыыстара. Мен бу Москваттан кэлэһин дьабын Намтан биһиги музыка үрдүк оскуолатын выпускницата Нам оскуолатыгар үлэлиир арфистка Наталья Ильина кытталлар. Субучааска сонуммут итинник салгыы кэлэр эфиргэ көрсөхпүт. Тэттик хонуннарбытын саҕалыыбыт, күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн, сааскы киһи салбаммытынан диэн быйылгы дьыл саамай улахан хортуоската хортуоскатын көрдөрөбүт Мэҥэ Хаҥалас Матта нэһилиэгэр оскуола дьаарбаҥкатыгар аҕалбыттар. Бу хортуоска хүрбэ 4 сантиметр уһуннаах, кэтитэ 13 сантиметр диэн оҕолор маннык бэлиэтээн ыыппыттар. Ыйааһына 2 киилэ буолар. Онон дьэ 2 киилэ хортуоска атыылаһабыт диэн баран арай атыылаһа кэлбиккэ итинник биир улахан хортуосканан туттаран кэбиһэллэр. Дьэ, улахан хортуоскабытын көрдүбүт. Билигин уон араһаастаах уол Эльбрус хайаны өрө дабайда диэн иһитиннэрэллэр уонна бу икки сыл кэнники икки сыл иһигэр бу маннык төрдүс кылаас оҕото Эльбрус хайаны дабайыыта бу суос-соҕотох кини эрэ диэн бэлиэтээн этэллэр. Новосибирскайтан сылдьар төрдүс кылаас үөрэнээччитэ Артем Лещинский кини бастаан клуб путешественников диэн биэриини көрөөт бу хайаны тахсарга быһаарыммыт, төрөппүттэригэр эппит уонна төрөппүттэрин кытта кинилэр турфирманы көрдөөбүттэр. Онуттан көрдөөн-көрдөөн дьэ биир бу директор бэйэтэ эмиэ оҕо сылдьан уон сааһыгар Эльбрус хайаны да байбыт эбит, онуттан кини эрэ көҥүллээбит, атыттар бары аккаастаммыттар эбит оҕону таһаарарга диэн. Ону төрөппүттэрин кытары уол тахсыбыт, тыынар халгынын, боллуонун, аһылыгын, таҥаһын сабын барытын улахан дьону кытары тэҥҥэ сүгэн таххыбыт. Улаханнык хылайбатах, өссө төрөппүттэрин кытта уоскута-уоскута таххар эбит, уонна таххан баран дьэ биирдэ өрө тыыммыт, хынньаммыт, онуттан маннык тахсар кыахтаах эбит диэн төрөппүттэр билэннэр, аныгыскы сырыыга бу Килиманджаро вулканын дабайыахтаахтар эбит сөп. Онон дьэ ити курдук төрдүс класс үөрэнээччитэ. Ньурба оскуолатыгар саахымат кылааһын арыйдылар. Ол курдук Ньурба үһүс нүөмэрдээх алын сүһүөх оскуолатыгар саахымат кылааһа ылынна бу туһунан улуустааҕы үөрэх управлениета иһитиннэрдэ. Билигин түргэнник тэтимнээхтик сайдар олох кэмигэр саахымат оонньуута бу оҕо интеллектуальнай өйүн санаатын сайыннарар диэн этэллэр. Эһиил ыытыллар ахсыс аан дойдутааҕы Азия оҕолоро спортивнай оонньууларга куттал суох буолуутун хонтуруоллуур ыйан-кэрдэн биэрэр көмөлөһөөччүлэри көрдүүллэр өскөтүн эн 18 саастаах буоллаххына, 18 сааскын туолбут буоллаххына, кыргыттар уолаттар манна хайаапкаларгытын биэриэххитин сөп, өскөтүн киирэр түгэҥҥитигэр эһигини үөрэтэллэр. Толору экипировка таҥас биэрэллэр, уоннатон үлэлээх, үөрэхтээх буоллаххытына бириэмэҕитин аттарыаххытын сөп. Төлөбүрэ биир чааһа 2 5 солкуобай буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Азия оонньуулара бэс ыйын сүрүбэ бэһис күнүттэн от ыйын 7 күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Онон сайаапкаларгытын эһиги 8 996 317 57 84 нүөмэргэ ыытыаххытын сөп. Билигин аны гороскоппутун көрүөххэ. Хой, бүгүҥҥү күн наһаа астыга суох түгэни бэлэмнээбит. Ону үөрэх курдук ылынар тоҕоостоох. Ол эрээри санааҕын үчүгэйинэн эрэ толордоххуна барыта үчүгэй буолуоҕа. Оҕус, күүскүнэн үөрэ-көтө сылдьа сатыыгын да, син биир санааҕа ылларар буолбуккун. Уустук түгэҥҥэ чугас доҕотторуҥ көмө илиилэрин утары уунуохтара, дьонтон сүбэ-ама, көмө көрдүүргүттэн кыбыстыма. Игирэлэр, таптыыр киһигэр бэлэх оҥороҥҥун сүргэтин көтөх, эн өттүгүттэн киниэхэ болҕомто тиийбэт курдук. Кэрэ аҥаардар сибэкки дьөрбөтүн тутан үөрүөхтэрэ, эр дьон үлэҕэ наадалаах малтан дьоллонуохтара. Араак, үлэҕэр өйдөспөт быһыы-майгы тахсыах курдук, дьон хобу-сиби тарҕатарыгар орооһума. Хахай, бу күн элбэҕи ситиһэр чинчилээххин, омунугар бэйэҥ күүскүттэн-уоххуттан соһуйуоҥ. Бэйэҥ дьыалаларгын үмүрүтэн баран эбиитин атын дьоҥҥо көмөлөһүөх санааҥ кэлиэҕэ. Кыыс, толкуйдамматах хардыылары оҥорортон туттун, өйгө киирдэр эрэ сөптөөх дии саныыгын. Баҕар сорох ардыгар оннук буолуо эрээри бүгүн буолбатах. Ыйааһын. Үлэ бүппэт да бүппэт, хаһан да үлэлээбэтэххин үлэлиир курдук буолуоҕуҥ. Барытын бэйэҕэр ылынар сыыһа, улахан үлэҕэ хас да киһи тэҥинэн ылсыахтаах. Бэйэ санаатын этинэргэ, бэйэни көмүскэнэргэ үөрэн. Скорпион, бүгүҥҥү күнүҥ уурбут-туппут курдук буолуоҕа. Үлэҕэ, үөрэххэ, дьиэҕэ-уокка туппутуҥ тупсан, санаабытыҥ сатанан иһиэҕэ. Охчут, тулалыыр дьоҥҥун кытта сыһыаны тупсарарга, өссө чугасыһан биэрэргэ көмүс түгэн кэлбит. Кытаатан утары хардыылары оҥорон иһиэххин наада. Барыта үчүгэй буоларын туһугар сулустар эйиэхэ көмөлөһүөхтэрэ. Чубуку, наһаа элбэҕи оҥоруохтааххын, кэмигэр быһааран кэбиспэтэх буолаҥҥын барыта мунньуллубут. Ол эрээри кыратык да хамсаннахха улахан абырал буолуо этэ. Холобур, ол дьыалаларгыттан бүгүн сарсыардаттан сүүрдэххинэ, киэһээҥҥи диэри аҥаарын үмүрүтэр кыахтааххын. Күрүлгэн, кэнники бэйэҥ кыһалҕаларгар атын дьон буруйдаах курдук саныыр буолбуккун, сөбө суохтук буруйдуургун бэйэҥ да өйдүүгүн ээ. Ити барыта сылайбыккыттан тахсар. Кыратык сынньана түһэргэ уолдьаспыт. Тыаҕа тахсан, ыраах баран, төлөпүөҥҥүн биир-икки чаас араара түһэн, чуумпуга сылдьан сэниэ бөҕөтүн эбиниэҥ. Балыктар. Биир кыра хардыыттан туох барыта уларыйар кыахтаах. Ол уларыйыы үчүгэй дуу, мөкү дуу өттүгэр хайыһара бэйэҕиттэн ончу тутулуктаах. Туохха барытыгар бэлэм буол, тугу да уустугурдума, буолуохтааҕын курдук ылын. Көмүс күһүммүт үгэннээн турар кэмигэр элбэхтэ сибиэһэй салгыҥҥа сылдьыахха, тыыныахха, уонна оттон чэбдик туруктаах үөрэ-көтө этэҥҥэ эрэ сылдьыаҕыҥ. Билигин оттон оҕуруот аһын сомсон, битэмииннээх, иҥэмтэлээх аһылыгы аһыыр турукпутун үчүгэйдик маннык көрүнэр, битэмииннэн толорор кэммит буолар. Онон дьэ көмүс күһүн хас биирдии аптаах-алыптаах күнүн астыктык дуоһуйа атаарыахха. Ото киһи эрэ барыта биир тэҥ буолбат, хас биирдии киһи бэйэтин маннык ис иһиттэн уратытын араастаан холобура баттаҕар буоллун, быһыытыгар, таһаатыгар көрдөрөр сөп. Онуттан дьон эргеттон ылынар, хөбүлүүр диэххэ. Онуоха оттон киһи этин-сиинин киэргэтэр санааттан араас дьэрэкээн ойуулаах маннык татуировкалаах дьоннор эмиэ элбэхтэр, ону сөбүлүүллэр. Биһиги устар бөлөхпүт биир маастар үлэтин хамнаһын туһунан сиһилии билистэ. Оттон туох үчүгэйдээҕий, туох куһаҕаннааҕый истиэххэ көрүөххэ. Олох сайдыы саҥа үктэлигэр тахсан истэҕин аайы дьон саҥа киирилэри буолуохтааҕын курдук ылынан иһэр. Ол да буоллар, күн бүгүҥҥэ диэри үгүс дьон чуолаан аҕам саастаахтар кырааскалаах иҥнэнэн киһи тириитин дьөлүтэ кэйэн оҥоһуллар ойууну истэригэр киллэрбэттэрэ кистэлэҥ буолбатах. Статистикаҕа олоҕурдахха билигин түөрт киһиттэн биирэ кыра да буоллар татуировкалаах. Туймаадабыт хочотун олохтоохторо бу манна туох санаалаахтара буолуой? Татуировкалаах дьоҥҥо хайдах сыһыаннааҕыный? Туох чехой бээлэрин суохтар. Тон куһаҕаннык да буолбатах. Тон бээлэри билэллэр куһаҕан. Тоҕо? Тон көстөрө куһаҕан була. Вообще без разницы. Нормально сыһыннаһабын. Атын бэйэҕит оҥотторо этигит дуо? Бэйэбит бар. Ай, ханан баарый онно туох холталааҕый? Илиибит бар, ол солбутун чили билбэппин. Онтон бэйэҥ татуировкалааххын дуо? Оо, бэйэм татуировкам суох. Оо, хаһан да баҕарбатаҕым. Үлэҕэ иҥин маннык тус олохторугар мэһэйдэри көрсөллөр буол диэхинэгин дуо? Наһаа элбэх буолла көрсөллөрө буолуо дьэ. Оҕолоргор татуировка оҥотторго көҥүллүөҥ этэ дуо? Син лааппытын кини көҥүллүөхпүн сөп. Өрөспүүбүлүкэ килбиэр киинигэр бу хайысха күүскэ сайдан турар. Күнүн ахсын татуировка оҥотторуон баҕалаах ахсаана элбээн иһэр, ону тэҥэ маастардар. Саха сирин бастыҥ тату маастардарыттан биирдэстэрэ Ньургуяна Пивоварова. Кини бу эйгэҕэ 2015 сылтан үлэлиир. Бириэмэ атын. Билигин буллаҕына дьоннор бэйэлэрин эттэрин уруһуйданаллар, тоҕо диэтэргэ киэргэтэ сатыыллар, ханна эрэ баҕар фигураларын подчеркивайдаан, ханна эрэ харысхал курдук оҥостон, ол ону курдук өйдөбүллээх хайалар. Сорохтор эмиэ по моде оҥоттороллор. Вот. Ну, это тут уже о вкусах не спорят курдук. Тотуу оҥоруутугар Ньургуйаана араас, ардыгар оруна да суох түгэннэр баар буолаллар диир. Аҕыйах хонуктааҕыта маҥнайгы татуировкатын оҥотторор санаанан салайтаран эдэр уол кэлбит. Таптыыр киһитин аатын бэйэтин этигэр үйэтитээри. Кыһын атын кыратык оҥоробутту или төһө размердааҕыны улахан баайдык оҥотторбут аһаатарын. Ону бастаан отговаривайды хатаабытым. Онтон точно бу кыстын уже төһө сылдьаҕан диэ курдук. Аны кинилэр саҥа саҥа сылдьаллар. Ону Оттон, конечно же, оҥотторбутун кэннэ аҕыйах ый буолан баран расстались, арахсыбыттар уонна онтугутун эмиэ перекрывайдыыр. Оттон тоже маннык необдуманные поступки, эмиэ маннык настроенияҕа ылларан оҥотторор дьоннор бааллар элбэхтэр. Өссө ыарыылаахтык уонна икки бүк сыанаҕа сөллөрбөт курдук хайаан да эккитигэр уруһуйдатыаххытын иннинэ үчүгэйдик толкуйданыҥ диэн Ньургуйаана сүбэлиир. Баҕарар татуировкаҕытын оҥотторууга 100% эрэлэ суох буоллаххытына оҥотторбоккут ордук. Эн өйдөбүлгэр татуировка диэн тугуй? Мин өйдөбүлбүнэн искусство ма. Хас биирдии мастер холобур бэйэтэ буочардаах, бэйэтэ туспа стиллээх. Ото үчүгэйдик көрүөххэ нааданна бэйэҥ мастергар булуоххун наада. Миэнэ холобур үксэ барыта биир мастер этэ. Билигин Нюра киэнэ буолан эрэр. Икки мастер үлэтэ бүттэ уонна. Атын дьоҥҥо Атын дьоҥҥо барбаппын. Переводтуубут уруһуйдаан бу маннык көрүөххэ сөп трансферга. Уонна эти буллаҕына обрабатывайдыгын сөп спиртовынан обезжиривайдаан кэһэҕин. Уонна өссө баттахтаах иһин түүлээх буллаҕына онтугутун, конечно же, маннык дрейдыаххын наада. Эпидермискин иһин барытын хайаан ыраастаан кожаҕын. Уонна уже инник обрабатывайдаан бараҥҥын специальный тухтаахпыт для перевода трансферила диэн. Это как жидкое мыло диэн курдук, но бэйэтэ оннук специальный тухтаах составтаах. Уонна переводтаан кэһэбит, эккэ хаалар, кырытык хатардабыт, сразу саҕалаатаххына сразу хотуллаалыхпытын сөп, хотон кэһиэхпитин сөп. Бу көстөр уруһуй сыаната 9000 солкуобай кэриҥэ буолар. Татуировка оҥотторорго эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһаргыт ирдэнэр, суолтатын чопчу билэн, наада буоллаҕына чугас дьоҥҥут санааларын истэн. Николай Федоров, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Хоту сир айылҕатыгар үүнэр от-мас ураты дьайыылааҕынан уонна уохтааҕынан биллэр. Бүгүн биһиги Эдьигээн улууһугар үүнэр от-мас үүнээйи уонна кыылтан-сүөлтэн кэлэр эм туһунан кэпсиэхпит. Төрөөбөт дьахтарга диэн бу былыргы туох диэн баар эмиэ. Мөмө полобуойа. Айылҕа киэнин туох да мындыр баайтык тутталлар. Лабыкта көрүҥ бу баччакыйы сүүсчэкэ сыл үүнэр. Күндэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит Тимофей Сметанин суруйбут айымньытынан, драматынан Лоокуут уонна Ньургуһун диэн драманнан Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар саҥа киинэ балаҕан ыйын сүрбэ биирис күнүгэр кэлэр нэдиэлэҕэ чэппиэргэ сүрэхтэнээри турар. Бу туһунан билигин биһиги кэпсэтиэхпит, онтон кэпсэтиигэ киириэх иннинэ бу киинэ трейлерин көрүөххэ. Инне диэм олоокут, мин эйигин эрэ, эйиэхэ эрэ. Сүрэхпин дьолунан толордохпуна, эн эрэ толор. Ол кыстарын сөбүлүүгүт. Дьэ бу оҕотох уолум тылын быһа гыныам да. Баран кэпсэтэ көрүллүө. Кыбыстыбыт кыыс иэдэһин кырдык. Ол ким? Эхэтти кыйдыгыны. Эн. Мен хасыгда бес күһөлөрбүтүм. Барытын Дьол хаһан баҕарар тобоҕо кыттайдьар. Онон бу биир куһу ыл. Оҕо сылдьан огдолуйан хаалар диэн эмиэ баар. Эһиги тугу күүтэҕит эдэрдэр диэн эппитэ. Дьэ бу киинэни биһиги кэлэр нэдиэлэттэн көрөн саҕалыахпыт. Киинэ режиссера Константин Тимофеев биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө күннэн. Жасадын. Аха, уонна бу киинэҕэ оонньообут Айталина Цыпандина уонна Гаврил Менкяров биһиэхэ кэллилэр. Дорооболорум. Аха, дьэ бу киинэни хака көрөөччүтэ дьэ бары кэтэһэ сылдьаллар. Аха, ону бу киинэни тон оҥорорго төһө өр кэмҥэ уһуллугут үлэлээтигит, онуттан хаһааҥҥыттан бу тоҕо бу билиҥҥи биһи кэммитигэр бу киинэни көрүөхтээҕэ. Тон көрөөччү хайдах киириэҕэ, чугастык киирэр булар аскыт. Антон мин испер итэҕэллээхпин сэ киинэ кэлэр, норуокка кэлэр бэйэтэ бириэмэлээх диэн. Ол бириэмэтэ кэллэҕинэ кини маннык сөптөөх дьоннору ыытар, хапына сөптөөх артистары ыытар. Киинэ диэн фактура булла дии, киһи тас көстүүтэ дьүһүн. Онно бу киинэ уһуллар кэмэ кэллэҕинэ бу маннык бассар артистар кэлэллэр. Үөрэхтэн бүтэрэн таххаллар дуу, айыллар дуу көстөллөр. Ол иһин булан бу киинэ хаха норуотугар көстөр, киинэ буолар кэмэ кэлбит дьаһаным. Оччотугар оттон эйиэхэ оннук аһа устуохха наада эбит, бириэмэтэ кэлбит диэн санаа киирдэ, уонна оттон тута... Бу, бу айымньыны улаана оскуола дактын хэп, биһи оскуолаҕа хэттис класска дьаммыт кыракый быһа тардыытын спектакль туруорбуппут. Ол кэнниттэн булаана 11 класстан быһа испэр маннык биличчэ хумайарын курдук итэ дьыбытым. Онно улаана бу кэлэн кэники хаха кинэтин өйүүр буолбутун кэнниттэн бу киинэ буолла. Аныскы неделяҕа уже тахсар. Аны бэйэбит ханаабытыгар итэҕэйбэккэ сылдьар кудукпут аны аныскы четвергэ премьера буолуохтаах. Аха. От ити уһуллар кэмэ кэллэ диэтиҥ, оннуттан төһөр кэмҥэ уһуллубутуй, оннуттан ханаабытын курдук дьэ киинэ табылынна ду эн бэйэҥ режиссер хараххынан. Киинэ киинэҕэ олох чопчу маннык эрэллээхпин хэп олох барта маннык конструктор пазл хомулларын курдук барта маннык хөп түбэһин табылынна диһанын. Дьэ үчүгэй. Айталина Цыпандина Нуннур оруолун оонньоотуҥ. Оттон Саха театрын сценатыгар эмиэ Матта. Саха театр спектакльигэр оонньуулукпин, киирэликпин. Кыттыгаһан суох эрээри оттон дьэ киинэҕэ оттон оонньуур. Дьэ киинэҕэ Нуннур оруолун толордум. Ону үчүгэй баай мин сөбүлээбитим аҕай. Характернай игин оруол буллаҕа дии бэйэтэ. Ол иһин миэхэ били бэйэм амплуабар туох на сопротивление буолан миэхэ били интэриэһинэй баайты оонньуурбар. Онно бу режиссерум, коллегам Ганя эмиэ көмөлөспүттэр аҕай. Эн маннык гынан көр, маннык боруобалаан көр диэн сүбэ ама биэрбиттэрэ. Били бастаан мин бэйэм үөрэхпин бүтэрэн баран хаҥа киинэҕэ били хардыыларбын оҥорор туоҕум буллаҕа дии. Бу Лоокут Ньургуһун киинэ. Ол иһин онно били ыарахаттардаах этэ. Ол гынан баран интэриэһинэй этэ. Уопсайынан киинэ оһолуккун сөбүлээтим. Сөп. Отен аңарың же мөлчүөс Гаврил Менкаров булаан. Тун эйяха тун эйин ота элбэх кинилерге биһи көрөбүт. Онтон бу хырыга бу оролгун ди. Аха Айталиналын оролгун. Константина эйяха тута эрьятин кытары же бу мөлчүө югун ду дебитер хайдах тута хөблести. Ата. Тиин тиин кепсәһәбит. Бастан локут кынаргым мигин. Оны мен характерный роль багарамын деп мөлчөскө хаябдым. Колунан көрөм деп мен эппедим. Онна хаддара билет ох. Социальный сеттерге маскалар балар бата же. Ол маскаларына маннык арастан оннон хайыретим, жабелинеретим. Ол жабелинен мен хаддара образ эрде көстүбүтэ. Ол образ туттаммын бу мөлчөскө маннык краскалан бир курдук болбута. Отчутугар утарыр сөргүт эһиге артистар баат неметтон утары бара. Отунук бу хим бир хаан бар хамандага мындык бэбэни толорсу баара чүгэ. Командаға дети Командаға туһунан жеттаққа. Антон бейберкен баскы кейинтен хагалан үлелер уже маны команда хомулан бар битәп. Олонна от турурачы олаттар, устар ол бары олонна келбиттере. Онна уланы бу съемочный тух артисттер кеннere саха театрына, Олонка театрының артисттары. Бу профессионаллар кыта үлелер наха үчүгэй. Онна бу эдер олорга кеннер алак карактырма ядерни мен мактанып барам. Ото бу айылгатын көрө битти ситрилерге жанаасты каннары бу канны каракы жугурку кемге уяга болбут курдук. Канна бараны хуллугуту онуттон жиң олокко болбут история болла история. Топ история. Опсайынан бу кинени томпого, аммага, Қаңаласка. Қаңаласка. Оны бу туймады хочет. Ага, устуттара. Оны опсайынан де кинени көрдөк котуна, кэлен көрдөк котуна, кыджык бу хакабыт сирин айылгатын өссө кыргыбайын, өссө киен нелемен хочолорун көрөк коттен андагайабын. Бигереллах. Бигереллах. Триллерге була тоқысы ди хардан алак кону. Бити жинакты бар кону. Бидде тугу маны оламыт илбетак бит. Бидде туга ажап. Аллах кайдак барын сүйрөн кел бит таганы билип күмүт таккан эрети. Ара свет кылыс суктайт бит. Олонна хайдак барын уступут. Жиннах сакайылган көстүйт. Наха чүй жай күндү көрөчүлөр бит балаганын сүрбе бирис күнүгер келер неделе чеппиригер локут онна нюргухун кинене баран көрүөгүң табыллар боллагана кинигетин булуң агын жобоннотон наха чүй үрдүк сынабылы каяндаганы көрөчү берери болу ден бигереллахтын. Сонун салгыбын. Куттала суох уонна хаачыстыбалаах суоллар диэн национальнай бырайык Ленскэй оройуонугар уонна Сунтаар улууһугар суолу уоттаатылар. Дорожный, дорожный бөһүлэккэ Мухтуя диэн суол 96-97 километрдэригэр Хүлба алта уот бағанатын турдулар, онтон кемпендәйі туһайтыгар 34 остолбаны оңордулар. Билиңите уотун холбууллара хаалла, уопсайынан сыл саҕаланыаҕыттан Эдьигээҥҥэ Кэбээйигэ Ытык Күөлгэ уонна Аллараа Бэстээххэ ааһар суоллары уоттаатылар. Киин куорат 79 нөмердээх Лучик уһуйааныгар бэҕэһээ биир үөрүүлээх түгэн буолла, ол курдук уһуйаан саҥа олбуорданна. Бөҕө таҕа олбуору олохтоох көҕүлээн тосхолуна оҥорбуттар, бу үлэҕэ 1 миллион 300 тыһыынча солкуобай ороскуоттаммыт. Итинтэн 800 тыһыынчата туһааннаах тосхолунан көрүллүбүт, уоннааҕытын чааһынай тэрилтэлэр, иитээччилэр уонна төрөппүттэр, онон таһынан строительный округ дьоно көмөлөспүттэр. Анкетирование ыыппыппыт төрөппүттэргэ, ону хастаҕына направлениены хуруйбуппут. Солевая комната, туох спортивная площадка, беседка, покраска фасада. Ону самый-самый элбэх тугу ылбыт забор уларыйыта диэн буолта. Олборбут тимиртэн оҥоһуллубут саҥа туох инники планыгар остуолбабыт кирпиче. Оны олор көрө-көрө үөрэллэр, олборбут сказка курдук диэн. Национальный библиотека үлэһиттэрэ маҥнайгы куурус устудьуоннарыгар аһаҕас аан күнүн тэрийэллэр, сыллата буолар көрсүүлэргэ библиотека өҥөтүн хайдах туһанарга кэпсииллэр. Бэҕэһээ Дьокуускайдааҕы медицина колледжын студенттарын көрсөн, хайдах кинигэлэри, сурунааллары уларсары Электронный библиотека көмөтүнэн билиҥини хаҥатары билиһиннэрдилэр. Маны таһынан ааҕар дьиэҕэ сылдьан судаарыстыбаннай өҥө порталынан араас боппуруоһу быһаартарыахха сөп. Онтон Национальнай библиотека тэриллибитэ 98 сыла буолла. Билигин 40 000 ааҕааччылаах, ол иһигэр элбэх устудьуон сылдьар. Библиотекаҕа өҥөлөрү сорох оҕолор билбэттэр. Ол курдук биһи манна копирование оҥоруохтарын сөп, бэйэлэрэ скан оҥотторуохтарын сөп. Онно Пушкинская карта диэн бары билэбит. Ол өҥөнү эмиэ сектор электронных услуг ааһаннар оҥотторуохтарын сөп. Уонна биһиги личный кабинетынан хайдах туһанарга, сайты кытта хайдах үлэлииргэ көрдөрөн биэрэбит. Аан бастакытын Аммаҕа бэлэһипиэтинэн куоталаһыыны тэрийиэхтэрэ. Тэрээһин тыа хаһаайыстыбатын туйгун үлэһитэ, Саха сирин ыччакка политикатын туйгуна, Бөтүҥ, Болугур нэһилиэктэрин уонна Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо 2015-22 сылларга улуус баһылыгынан үлэлээбит Николай Архипов сырдык кэриэһигэр ыытыллыаҕа. Күрэххэ бастакы кылаастан саҕалаан, ким баҕалаах кыттыан сөп, мандатына хамыыһыйа күнүс 12 аҥаар чааска Аммаҕа үлэтин саҕалыа. Старт күнүс 2 чаастан буолар. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күннэн, үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Үтүө күннэн, Сэмэнэп күнүнэн хэмэннэри, хэмиэнэптэри, хэмиэнэбистэри бэлиэ күҥҥүтүнэн кыстыккыт өрүү итии сылаас буоллун дииллэр. Күһүҥҥү хаһааскыт кыстыккытыгар дэлэччи тиийдин, кырыа кыһын хаарыйбатын, кырыа кыһын сылаас буоллун дииллэр. Сөп, өссө биир эҕэрдэ бар. Бүлүүтээҕи педколледжка үөрэнэр бырааппар Прокопьев Семен Михайловичка төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Үөрэххэр ситиһиилэ, үөрэххин ситиһиилээхтик бүтэрэн, убаастанар, үчүгэй үлэлээх учуутал буолаар диэн алҕаатаҕым буолуохтун. Дьоллоох доруобай буол, Үөһээ Бүлүүттэн таайыҥ Борукуоппайап Сэмэн уонна аймахтарыҥ илдьиттэрин эҕэрдэлэрин ыыталлар. Балаҕан ыйын 16 күнүттэн Дьокуускайга элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ анаан Аччыгый урбаан улахан дьиэ кэргэҥҥэ диэн программа, үөрэх программата саҕаланаары турар. Манна саамай үчүгэй идиэйэлээх кыттааччы 100 000 кубайынан наҕараадаланыаҕа сиһилии Аскалон Семенов сырдатар. Сахабыт сирэ 21-с үйэҕэ сайдыы суолунан эрэллээхтик хардыылыыр. Урбаанньыттарбыт бэйэ дьыалатын арынаннар ситиһиилээхтик үлэлии сылдьалларын көрөн, хайа баҕар киһи сүргэтэ көтөҕүллэр буолуохтаах. Онтон дойдуга урбаан эйгэтэ сайдарын туһугар уонна бэйэ дьарыктаах дьоммут үлэлэрэ таһаарыылаах буоларын курдук, Мой бизнес киин сотору-сотору саҥа бырайыактары үлэҕэ киллэрэр. Балаҕан ыйын 16 күнүттэн өссө биир сүрдээх көдьүүстээх бырагыраамма үлэтин саҕалыаҕа. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн урбаанньыт буолан, бэйэлэрин бырайыактарын салгыы сайыннаралларыгар туһуламмыт Аччыгый урбаан улахан дьиэ кэргэҥҥэ диэн ааттаах үөрэх программата өрөспүүбүлүкэ олохтоохторун кыттарга ыҥырар. Биһи санаабытыгар маннык бырайыактар бааллара олус үчүгэй. Бу бастатан туран элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн мотивация курдук ылаллар буоллаҕа дии. Кыайбатахтарын да иһигэр кинилэр үөрэннэхтэринэ, билиини ылан ыллахтарына, бу урбаанньык буолуохпутун сөп диэн төбөлөрүгэр өйдөбүл курдук киирэр. Ол аата бастакы хардыы оҥоһуллар. Бу кэнниттэн дьону кытта билсиһэн, бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэн бараннар, семьяларын иһигэр бу семейный бизнес курдук тэрийдэхтэринэ олус үчүгэй буолуо этэ буоллаа дии. Бырагыраамма тосхолунан кыттааччылар 5 күн устатыгар ааттаах-суоллаах урбаан эйгэтигэр ааттарын оҥостубут спикердэргэ, уопсастыбаҕа туһалаах элбэх дохуоттаах урбаанньыттарга үөрэнэллэр. Бизнес-проегы хуруйарга биһиги учууталларбыт, экспертарбыт үөрэтэллэр. Олус интэриэһинэй программа бар буолу. Мээнэ үөрэнии эрэ буолбатах. Олус үчүгэй бу урбаанньыктары кытта көрсүһүү, үөрэнээһин, бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсүһэн кэпсэтии буолар уонна бу хас ыал бэйэлэрин бизнес идеяларын чинчитэн, үөрэтэн, кэҥэтэн биэрэн бараннар защита тахханнар комиссия көрдөрөннөр хаамай үчүгэй бизнес идея 100 000 холкуобай граны ылыан сөп. Ирдэбиллэргэ тохтуур буоллахха, кыттар дьиэ кэргэн булгуччу үстэн элбэх оҕолоох буолуохтаахтар уонна ол оҕолоро 18 саастарын туола илик буолуохтаахтар. Бэйэ дьарыктаах буолуу эбэтэр урбаанньыт регистрацията ирдэниллибэт. Физическэй сирэйдэр эмиэ кыттыахтарын сөп диэн чопчулууллар. Эрдэ этиллибитин курдук саамай үчүгэй бырайыактаах дьиэ кэргэн 100 000 солкуобайы Мой бизнес киин аатыттан ылар. Ол эбэтэр бу киини кытта дуогабар түһэрсэр уонна хайдах ханна тутуутун биир сыл буолан баран отчуоттуур. Аччыгый урбаан улахан дьиэ кэргэҥҥэ үөрэх бырагыраамата Саха сирин урбаанньыттарын форумун иитинэн ыытыллар. Түгэнинэн туһанан Мой бизнес киин үлэһиттэрэ урбаанньыттары буолаары турар форумҥа көхтөөх кыттыыны ылалларыгар ыҥыраллар. Аскалон Семенов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Саха сиригэр саамай тэтимнээхтик сайдан эрэр спорт көрүҥнэриттэн биирдэстэрэ ымыма буолар сөп. Онон дьэ эр дьоннор олус сөбүлээн көрөллөр, сэҥээрэллэр. Аха, умсугутуулаахтык дии. Билигин Дьокуускайга ымыма түмсүүтэ бу аҕыйах сыллааҕыта тэриллэн үлэлии турар. Билигин кулууптарыгар төһө киһи сылдьарый, хайдах дьарыктаналларый? Николай Федоров сылдьан, көрөн, кэпсэтэн кэллэ көрүөххэ. Бу хоту дойду күүһэ диэн холбоһуктаах кулууп ММА спорт көрүҥүн өрө тутааччылар түмсэн дьарыктарын лоббааччы этиллибит бириэмэҕэ саҕалаатылар. Дьарыктанар саалаҕа мээнэ турар киһи диэн суох. Икки тренер хараҕын далыгар олбук-солбук приемнары хатылыыллар, эти-сиини ититэллэр, ол кэннэ грушаҕа киирэллэр, онтон иккилии буолан үлэлииллэр. Балтараа курдук уже тэриллибитэ. Душа триттэн ыла дьарыктаналлар. Ыччаттар просто кэлэ тураллар. Кыраттан улахаҥҥа диэри. Гынан баран основной туохпут уонча киһи буола. Курдук группа. Именно онно бэйэм уже үс мастер, блин, биир уолбут буоллаан уже международныйга барар сылдьар. Ол курдук результаттар баарлар диэххэ. Бу көрүҥҥэ полиция идэтин баһылаабыт билигин ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар Валентин Березкин клубка кэлбитэ төгүрүк биир сыл буолбут. Кини оҕо эрдэҕиттэн тустуунан дьарыктаммыт буолан, эт-сиин өттүнэн сайдыбыт, идэтэ да эрдииринэн мэлдьи дьарыкка сылдьар, этин-хаанын күннэтэ эрчийэр. Күн аайы болар дьарыкпыт. Онно өрөбүлбүт баскыанньаҕа болар. Дьарыктыгар үс тренердаахпыт. Горохов Василий Васильевич, кини генеральный директор буолар эмиэ. Уонна Красвита түөр дьарыктыыр кини. Ардашов Мурадин Вячеславович боксаҕа ударка болар. Уонна Уваров Алексей Юрьевич стойка. Уолаттар нэдиэлэҕэ алтата үлэ күнүн кэнниттэн киэһээтэ чаастан дьарыктаналлар. Бөлөххө 12 эр бэрдэ баар, баҕалаах эрэ бары кэлэн дьарыктаналлар, устудьуоннар да, үлэһит да дьон сылдьар. Бу уолаттар бары бэрээдэктээхтэр, олох көтүппэттэр дьарыгы. Ол иһин бу сотору кэминэн бу клуб уолаттара Ньаһанаабар үчүгэй результат көрдөрөн саха иһин ааттатыахтара. Бу дьарыкпытын саҥа хаҕылаатыбыт. Билигин өссө уолаттар кэлиэхтэрэ, оҕолор кэлиэхтэрэ. Уонна бу ММА диэн билигин бу көрүҥҥэ аан дойду бары дьарыктаммыттара. Онон бары кэлэн дьарыктаныахтара диэн. ММА көрүҥҥэ судургутук эттэххэ барыта баар диэххэ сөп. Ордук охсор техниканы чочуйаллар. Маннык көрүҥүнэн дьарыктанар киһи сымса уонна тулуурдаах, күүс өттүнэн күүскэ уонна түргэнник сайдар. Сыынан бу спорт миэхэ тугу уверенность, самое главное уверенность берер. Уонна чураллаҕа туһаҕын. Осаннан плюстара элбэхтэр буоллаҕай. Минустара, минус тем просто ол травматичный оҕус көрүн. Ол а так эн любитель буоллаххынан маннык для здоровья үчүгэй. А так ол в дальнейшем профессионал им була булха, конечно, здоровьяга хэмби көтү охсулах булар. Гынан бу манна дисциплина киһи олох чөрөлоҕор тардыһара хайыра хыаллара хайырлар. Оска киһи хылга тардыһар булар. Кулуупка дьарыктаныан баҕалаах дьону сүүмэрдээн ылаллар, күүс-уох өттүнэн сайдыытын, тулуурун уонна дьулуурдааҕын көрөллөр. Киһи ылла да тута сылдьыбат эбит. Ураты эрээри бэрт тэтимнээхтик сайдар спорт биир көрүҥэ. Аан дойдуну биир гына аймыыр улахан охсуһууларын дойду араас муннугуттан мөлүйүөнүнэн киһи көрөр сэргиир көрүҥэ буолар. Джулс Иванов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Оҕолор, сахалыы ойуулуктар бэстибээллэрэ буолар үһү, истибиккит дуо? Суох, туох бэстибээлэ? Мин истибитим. Алтынньы 14 күнүгэр кыбаартал труда дьиэтигэр күнүс 12 чаастан маҥнайгы сахалыы ойуулуктар бэстибээллэрэ буолар. Аны туох буолар инэй? Ойуулуктар сүрэхтэниилэрэ, араас күрэхтэр, маастар-кылаастар, көр-нар оонньуулар күүтэллэр. Кэлээрин! Барыахпыт! Астык! Сиһилии куйаар кодунан манна киирэн көрүн. Оттон күүстээх, сымса, толкуйдаах бэйэлэрин кыанар ити ымыма көрүҥэр дьарыктанар уолаттары биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов ити устана аҕалбыт сюжетын көрөн аастыбыт. Билигин хаартыскалаах эҕэрдэ кэлэн сытар, ону этиэххэ. Үөһэ Бүлүү намыгар олорор күндүтүк саныыр ийэбитин, эбээбитин, хос уонна хос-хос эбээбитин, Бочуот знага уонна Үлэ Кыһыл Знамята орденнар кавалердарын Корнилова Анна Ксенофонтовнаны бүгүн 91 сааскын туолбут үөрүүлээх күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эйиэхэ күн сиригэр баар бары үтүөнү, күндүнү, саамай сүрүнэ чэгиэн, чэбдик доруобуйаны ыга кууһабыт, күүскэ сыллыыбыт диэн эйиэхэ чугас аймах билэ дьонуҥ туох баар үтүөнү баҕараллар. Билигин биһиги олус кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт. Сотору кэминэн ырыа куттаах Инна Донская Даяна кэлэн биһиэхэ ыалдьыттыаҕа, сонунун кэпсиэҕэ, ылбаҕай ырыатын бэлэхтиэҕэ. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолуҥ. Олордо, онтон туран баран ханна ыллыырый? Где он? А, манан тахха, манна таххаҕын дьэ. Вот так, да? На стойке, да? Ой. А, манна, да? Между диваном и столом. Манна таххарда. Здесь, да? А, нет? Стол ведущий. Стол ведущий. А. И чуть-чуть еще вперед нужно. Ага, прямо ровненько между диваном и столом. Вот. А. Очоно маннык-маннык кэлэр эбиккин. Тогда Мюргенова там садитесь. А, давай. Ага. А потом вот так вот, да. А вы тихонечко вот так вот, ну, сидели, разговаривали, и потом встали вот на эту точку. Мгм. Песня теперь, порепетируем песню. Аха, турдуҥ. Кэпсэтиигэ хас бириэмэлээхпитий? Быһа холоон. Иһиллэр. Хараҥа халыйар түүнүгэр соҕотох тураҕын тымныыга соҕотох таҥара билэрэ кини эрэ күүһүгэр Үтүөнү түстүүр, кэрэни кэрэһэлиир биһиги бу биир дойдулаахтарбыт оҕолор, кэнчээри оҕолорбут ситиһиилээхтик дьэ кыттан кыттан кэлбиттэр Чувашия Республикатыгар. Добун народный этнофольклорный ансамбл Чувашия Республикатыгар Чебоксар куоракка ыытыллыбыт бэстибээлгэ баран ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. Дойду дьонун сөхтөрөн, сүргэлэрин көтөҕөн, саха норуотун төрүт тыыһын, ууһун, култууратын билиһиннэрэн, дьэ, үрдүк таһымнаахтык, дьоһуннаахтык кыттан кэллилэр көрүөххэ. Гостеприимная Чувашия, встречай наших гостей! Народный этнофольклорный ансамбль «Дабун». Бу курдук ис сүрэхтэн иэйэн музыка тэтимигэр холбонон Саха политехническэй лиссиэйин үөрэнээччилэрэ тэтимнээх хамнаныы добун дорхоон нөҥүө Саха сирин айылҕатын тыынын модун күүһүн Чувашия сыанатыгар арыйдылар. Чувашия баран кэллибит Министерство культуры Чувашия ыҥырыытынан онно гала концертка открытиетыгар түөрт күнү быһа концерттаатыбыт. Ону булана 30 мүнүүтэлээх концертта бэлэмнээн диэбиттэрэ. Ону бэлэмнээн иитибитим уон оҕону. Дьоннор олох сүргэлэрэ көтөҕүллэр эбит. Репетициялыы ыһыртахпытына ити площадька олох сүүрэн кэлэ-кэлэлэр хайылар эһэ хаһан концертыыгытый, ханна концертыыгытый биһи олох кэтэһэбит аҕай. Мин итинниги олох кэтэспэтэҕим. Ити клиппыт Ленский столбы клиппыт үлэтэ эбит. Онон холобура Россия барыта билэр эбит. Ансаамбыл кыттыылаахтара Саха политехническэй лицейин үөрэнээччилэрэ итиэннэ устудьуоннар буолаллар. Оҕолор ансаамбылга кыра саастарыттан саҕалаан дьарыктанан, оскуоланы бүтэрэн да баран дьарыктарын салҕыыллар. Чувашия дьоно-сэргэтэ Саха сирин ыччаттарын талаанын сөҕөн-махтайан, оҕолор бэйэлэрэ да олус астынан, кынаттанан дойдуларыгар кэллилэр. Бу барыта дьаныардаах үлэттэн, оҕо уонна салайааччы истиҥ сыһыаныттан, өйдөһүүтүттэн үөскүүр буоллаҕа. Бу Добуҥҥа иккис класспар киирбитим, убайбын батыһаммын уонна бу эседа сылдьабын. Манна элбэҕи ыстанабыт, сүүрэкэлиибит, хайыбыт. Оҕунтуката кыайыахын наада. Добун ансамблга буоллаҕынан мин олох добун арыллыаҕыттан киирбитим. Өйдүүбүн аан бастаан кыра сылдьаммын ханнык эрэ кастиҥҥа кэлбитим, бастаан билбэт даҕаны этим. Онтон буоллаҕынан миэхэ эппиттэрэ хас эрэ чааска актовай залга хомустаах кэлэҕин диэбиттэрэ. Онтон онтон тухары бэйэм сөбүлээммин сылдьар буолбутум. Бу манна оонньуургун сөбүлүүгүн стримеҥҥэ. Тугун сөбүлүүгүнүй? Оттон зууга igen тоҕо барыта үчүгэй дьэ курдук. Тоҕон тохпун иин телобун көмөлөһөр. Здоровьяҕа диэбит курдук. Здоровьяҕа да. Хайдах ханахтынаатыный? Оттон дроп диэн баар. Ат маннык. Дроп диэн хайдай? Оттон маннык. Онна атын тохтар. Сайыла баалар. Манны ен бидиля охсоотта. Аха, то солисттар үчүн сайылар. Токка композицияларга. Эн хаамай хөбүлүүр охсуун ханныгый? Ханныгы хаамар дороонуй? Барыта үчүгэй Оттон барыта үчүгэй. Мис тохпар. Мис анаабар барыта үчүгэй. Добун ансаамбыл оҕону бары өттүнэн эргиччи сайдыылаах буоларга уһуйар. Кыра саастартан музыка, тыас-уус эйгэтигэр сысталларын таһынан эттэрин-сииннэрин эмиэ эрчийэллэр. Хас чаас төһө кэриҥэ дьарыктаналлар оҕолор манна? Репетиция курдук. Өрөбүл диэн суох биһи. Концертпыт наһаа элбэх. Ол иһин оҕолор именно маннык туох буолуохтаахтар. Ото бу ойоллорун иин көрдүгүт физически кыахтаах буолуохтаахтар. Оны бу илиилэри эми дьарыктара бу охсоллоругар. Ити сайын өр баай буолама кэлэн бараннар этэллэр бэйэлэрэ. Сүтэрбиппит, онтукайбытын восстанови гыныахпытын наада диэн. Ата оҕо чоона бу манна дьарыктанан, холобура кини музыкальнай дөттүнэрэ буолбакка этин-сиинин эмиэ сайыннарар буоллаҕа. Бу маннык хаастартан хобура дьарыктарынан тахсаллар эбит. Бары бу спортсменнар, оскуола били баскетболисттара, спортсменнар буолан тахсаллар. Мен онно утарыласпаппын, тоҕо диэтэххэ хайаан даҕаны спорт өттүнэн күүстээх буолуохтаахтар. Оччоҕуна били туохтара үҥкүүлэрэ үчүгэй буолар. Добун ансаамбыл Чувашиятааҕы бэстибээлгэ кыттыыта биир сонун олохторугар умнуллубат сырыы буолар. Саха сирин култууратын, дойду дьоно олус сэргээбиттэриттэн оҕолор харахтара өссө уоттанан, инникитин сайдар, өссө дьаныһан туран дьарыктанар баҕа санаалаахтар. Кырдьык, дьиҥ сахалыы кутун тута сылдьар оҕо ханна да тиийдэр, хайа да омуктуун алтыстар, олоҕор ситиһиилээх, өрүү кыайыылаах буолара саарбаҕа суох. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук ырыаны, тойугу инники күөҥҥэ тута сылдьыахха оччотугар киһи оттон санаалыын, сүргэлиин сырдыыр, үөрэр, дьоллонор, оннуттан талааннаах дьоммут, ыччаппыт өссө даҕаны элбии турдуннар. Биһиги устуудьуйабытыгар ырыаһыт Инна Донская Даяна кэллэ. Үтүө хасырданан. Үтүө хасырдан Ньургуяна, онно Сахабыт сирин олохтоохторо. Наһаа үчүгэй хасырды үүммүтүнэн күһүҥҥү. Дьэ, биһиэхэ биһи студиябытыгар ырыа кэһиилээх кэллиҥ, саҥа ырыа кэһиилээх, дьэ уонна аан бастакытын бу айар кэнсиэркин көрөөччүлэргэр бэлэмнии сылдьар эбиккин. Айар кутум абылаҥа диэн ааттаах. Айар кутум абылаҥа диэн аан бастаан хастааны ааты толкуйдаабыппыт. Онтон бу миигин буллаҕына бу кэнсиэр туох эрэ били таах ыллааһын буолбакка, та мин бэйэм автор быһыытынан уонна автордарга анааммын диэн оҥоробун. Автордарбын эмиэ ыҥырыахтаахпын. Холобура, бу ырыа дьылҕатыгар ырыаһыт, ырыаһыкка биэрбит ырыабыт бу ырыаһытынан эрэ билэллэр ырыалары. Ол курдук автордар буллаан оттон кэннитигэр били биллибэккэ хаалаллар. Хоһоон автордара, мелодия автордара, ол иһин мин кинилэргэ аныахпын баҕарабын. Онноттон бу бастатан туран бу айар туох кэнсиэрим. Аан бастакы олох долгуйабын, биирдэ буолар. Туох ийэм кэриэһин толороммун оҥоробун. Аха, кини улаана ырыһып буолуохпун баҕарар этэ. Ол иһин бу олох атын чыҥха, атын тыыннаах буолуо диэмин олус эрэнэбин. Атын кэнсиэрдэртэн онно миин кытта үллэһэ дьон дьоннорум наһаа үчүгэй дьоннордоохпун. Ион Иванов, Анатолий Хадав, Света, Свекки. Оннук курдук онно режиссерум была Михаил Степанов буолуоҕа. Колледж культуралар кытта үлэлэһэбит. Вот, уонна туруоруутун олох атын гыныахпыт дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, мин ырыаларым бэйэлэрэ бу сахалыы ырыаларга били туспа эмиэ бэйэм буочардаахпын. Ол иһин ону биллэрэ, уонна бэйэбин билиһиннэрэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөөрү кэпсиэм, уонна ыллыам. Оннуттан бу концертка уонча ырыаһыт доҕотторум баар буолуохтара. Мин бу ырыа иһитимнээбит доҕотторум Байбал Хэмэнэп, Анастасия Готовцева, Роза Сахамин, Ирена, Милена Борисова, Ариан оннук курдук элбэх ырыа буотта уопсай суруйбутум хэттэ уонча ырыаланным. Онтон таламмын бу оттон доҕотторбун мунньаммын түһүлгэ оҥорум. Онутун бу айар киһиэхэ дии хас биирдии ырыһыкка маннык айар биэчэри тэрийэр диэн оттон олус долгутуулаах буоллаҕа дии. Уонна ситтим, хоттум, көрөөччүлэрбэр бу сыанаҕа тахсарга бэлэм буоллум. Хайдара били бириэмэтэ кэллэ диэн эйиэхэ оттон ханаа кэлэн Бириэмэтэ бириэмэтэ кэллэ диэн миэхэ бу кыһын буолбута эһэп. Сыл саҕаланыыта, сыл үүнүүтэ миэхэ буллаҕына инник били иһин биир дьылҕа хаан били маны знактары үөрэрди. Ким эрэ дьон ыйыт тайып буолар. Хаһан концерттиигини, хайа муҥун бу ынырык элбэх дьоҥҥо ырыа хуруйан биэрэҕин. Ырыа бэйэтэ хуруйаҕын бэйэн ырыа ыллыыгын, уонна тоҕо айар киһиэҕин оҥорбоккуну диэн ыйытааччылар. Инстаграмҥа да хуруйааччылар, били маннык ситимҥэ, ватсапка, уонна тура көрсөр дьонум. Он курдук буоллаҕына коллегаларым концерты оҥор диэн хайаабыттара, эппиттэрэ. Онуттан бу датаны талбытым диэн мин буллаана ийэм төрөөбүт күнүгэр чугаһата сатаабытым. Алтынньы Алтынньы сэттис күнү. Күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр дьэ буолаары турар. Ийэҥ төрөөбүт күнэ Ийэм төрөөбүт күнэ 10 октябрь, онуттан үлэ күнэ буолар дии. Ол иһин чугаһатаммын бу киниэхэ анааммын аха. Саҥа ырыа дии. Саҥа ырыа. Бааллар дуу. Саҥа ырыалар иһиллиэхтэрэ, саҥа ырыалары оттон артыыстарбар эмиэ оҥортолообутум, соһуччу эмиэ ырыалар баар буолуохтара. Ол курдук Айгылааҥҥа биэрбитим, оннуттан Ирена Файрушина, онон Анастасия Готовцева саҥа ырыалар ыллыахтара. Оннуттан бу бэйэм анаан-минээн бу кэнсиэрпэр диэн бу ырыа суруйдум, сырдыахха диэн. Туох баар Сахам сирин дьонун дьонугар бу олохтоохторго анааммын, бу холобура киһи син биир билигин санаата тууйулла сылдьар кэмэ буолуон сөп. Били күһүн син биир хантаҕара хайыыр киһи. Онно то уопсайынан киһи билигин дьон оннук ырыаларга наадыйар буолбуттар. Уоскуйар, ону киһи санаатын көтөҕөр. Мин ону кинилэргэ сырдыахха диэммин мин дьоммор аныахпын баҕарабын. Сөп, оннуттан халыҥ хамаанда буолаҥҥыт дьэ бэлэмнэнэ сылдьабыт диэн. Халыҥ команда буолан бэлэмнэнэ сылдьабыт. Наһаа үчүгэйтэн миигин өйүүр дьоннордоохпун. Бэйэм кэннибэр оттон халыҥ элбэх киһи турар. Ол курдук поддержка баар. Дьэ үчүгэй. Алтынньы сэттис күнүгэр кэнсиэркэ Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр көрсүөхпүт диэн. Көрсүөхпүт. Кэлээрин. Кэнсиэригэр инньэ диэн тураммыт билигин хабыс саҥа ырыабытын дьэ тылгар мелодияҕар сырдыахха диэн ааттаах ырыаны билигин күндү көрөөччүлэрбит дьэ көрүөххэ, истиэххэ, сырдыахха, сылаанньыйыахха. Инна Донская, Даяна. Хараҥа халыйар түүнүгэр соҕотох тураҕын тымныыга соҕотох таҥара билэрэ кини эрэ күүһүгэр итэҕэй куттанан ылаҕын билэбин эн умнума биири билигин ытыскар тутаҕын барытын сырдыгы сүрэххэр саҕаҕын бүгүн күн бу кэмҥэ кырдьыгы арыйан хараҥа быһыгар сырдыкка чаҕыл уотунан сүүнэн сүрэхтэр умайар уоттара тыгар тыгар. Тастар таммахты түһэллэр Соҕотох ботақын саллыма Санаҕар уурума самныма Көрөҕүн кэрэтин айылҕа Көрөҕүн эриэккэс түгэҥҥэ Биирдэ бэриллэр олохпут Биирдэ саҥаттан тылынна Бүгүн күн бу кэмҥэ кырдьыгы Арыйан хараҥа быһыгар Сырдыкка чаҕыл уотунан Сүүһүнэн сүрэхтэр умайар Уоттара аттыгар тыгалар Барыта бэйэн илиигэр. Бүгүн күн бу кэмҥэ кырдьыгы Арыйан хараҥа быгар Сырдыкка чаҕыл уотунан Сүүһүнэн сүрэхтэр умайар Уоттара аттыгар тыгалар Барыта бэйэн илигэр Бүгүн күн бу кэмҥэ кырдьыгы Арыйан хараҥа быгар Сырдыкка чаҕыл уотунан Сүүһүнэн сүрэхтэр умайар Уоттара аттыгар тыгалар Барыта бэйэн илигэр Бүгүн күн бу кэмҥэ Кырдьыгы арыйан хараҥа быһыгар Сырдыкка чаҕыл уотунан Сүүһүнэн сүрэхтэр умайар Уоттара аттыгар тыгалар Барыта бэйэн илигэр. Арыйан хараҥа быһыгар Сырдыкка чаҕыл уотунан Сүүһүнэн сүрэхтэр умайар Уоттара аттыгар тыгалар Барыта Күндү көрөөччүлэрбит, биирдэ бэриллэр олохпутугар сырдыы, үөрэ көтө сылдьыахха Инна Донская, Даяна алтынньы сэттис күнүгэр сэргэлээх уоттара култуура киинигэр көрсүөхпүт эфирбитин бүтэргибит көрсүөххэ диэри.